Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia. Taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Taeao manino le taeao totoa, le taeao matagofie o le aso Lulu o Aperila 26, 2023. Faaopoopo e le Atua i le faitau aofai o aso o le soifua o le mamalu o so tatou atunuu, i le susu i susuga i auauna totofi a le Atua ma nai o latou faletua i so o se fata tapuai, ia aemaise foi tupu ma ee o le atunuu, tama ma tina matutua, le ao sinasina seia oo lava i o i nai alo ma fanau, ia viia le Alii, faaopoopoina pea o le soifua, le soifua tului, ia aemaise foi le malosi e auauai mai lea aso ma lea aso, fai ai foi ona faatino feau ma galuega e masani ai le ia tatou, ia aemaise lava ia tama ma tina matutua, ia faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia maua pea le malosi e faafeiloai atu ai la i susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, aemaise foi lau Afioga Patele Marcus Hazelman, lau susuga i le faafeagaiga o le Maota Samoa o Viiga o le Atua, lau susuga Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi, lau susuga i le Toeaina, Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa, Soofaatasi, Rev. Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina, Susuga i le Faafeagaiga Malolo Manumalo le Uniting Church, Rev. Faaumuumu Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka, Susuga i le Toeaina, Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria, Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta, Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana, Rev. Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari, paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui Tootoo Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Faafeiloai foi i le maleifua mai o le Ao Mamalu o sa tatou Malo, Lana Afioga Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Soalauvi le Lua ma le Masiofo, Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono, Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua, tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, Afioga Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faletauloa Manu Wood Salele ma le faletua aemaise o tupu ma ee o le tautua Samoa. Le maleifua mai o le ao sinasina si o tatou atunuu, viia le Alii i lenei taeao matagofie. Susuga ia Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, good morning. Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta, Alofi Pole Patuu ma le tausi ia Viena, Mr Edwards faapea foi le tina matua ia Aileen Tipa Ropeti, le tina matua ia Telesia, Sekolasitika, Ia, malo lava le le tatalo ia te oe le tina matua, Telesia Sekolasitika Too, viia le Atua, faafetai mo talosaga aemaise o faamanuiaga mo le tatou polokalame nei, faamanuia tele le Atua ia te oe le tina. Aolele Matapula, Seumalo Fereti Fuga, Sovale Faalavaau, good morning. Pea foi le fetalaiga ia Tiotio i Nuuese Paula Banks, Julia Moli, tina ia Selina Arlene Nahir, Elisapeta Marceline, good morning. Me hoi Maria Akiau, Sinalei Burton, Fioga ia Vui Nikola Uofo ma le faletua ia Moli, good morning Moli. Felise Tautolo ma le faletua, Laufili Arona Faigafa ma le faletua, pea foi le afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu le Alamisa, good morning. Gafopula Saluatele Moas ma le tausi ia Susana. Tama matua ia Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuetele, Ili Faasootau ma le faletua ia Matau. Fatialofa Pouvi ma le faletua ia Seiuli Faleula Fatialofa. Le afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton. Good morning baby. Pea foi Toalima Pope ma le afioga ia Faiainoa Pope. Papa o Alii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese. Afioga ia Nanai Faumuina Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu. Good morning. Saipele Kome ma le faletua ia Anofale. Le tama matua ia Paaliitele Muagututia Punaolo Tago ma le faletua ma le aiga alii. Pea foi le tama matua ia Tapuai le Fau ma le tausi ia Pepa Talofa Pepa. Faletagoai Farani Swan ma le, ma le tausi ia Feao Taito. Tama matua ia Faanaea Upo le Vavauaii ma Faamalu. Silia Laei Okene ma le Lovi Burgess. Pupuifatu Elia Tauiliili ma le faletua ia Filipina, Tuaupepe Iosefa Setema ma le faletua ia Koleti, Fetalaiga ia Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, morning! Pea foi Sione Haitang ma Eloisa Samoa, Tauetia Tafua Sua ma Roini, Matautia Sagala Apelu ma Seaso ma faletua ia Selesitina, good morning. Sitivi Iupati, fetalaiga ia Mati Malagaoma, Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. Pea foi Tagaloa Tasesa Mataia ma le faletua. Falanai Pupu Panipasa Faapoi ma le faletua. Taofiga Fuimaono ma le faletua ia Diane. Maitovi Filemoni ma le faletua. Pea foi Tiosa Faatonu Niumata, Atalina Patiole Sitaoa, sorry, Faalogo Atalina ua fai atu ou vae i o i Perth. Ua i ia ua misi atu foi oe. Heni Autagavaia, Maumau Salafa, Tooa Mataio, Onosai Tufanatu, ia maise Eti Maulalo Talofa Eti, Solomona Solomona, Susuga ia Peni ma Ianeta Motunuu, Petronia Salele, Malo lava soifua manuia Petonia Salele, Venikuva ma Anita Siliva, Leuii ma Peta Salue, good morning. Seiuli Lagolago, Seiuli Alii Lagolago ma Finau Mooni, Mulipola Mose ma Maria Wulai, good morning. Pea foi le fetalaiga ia Fonoimoana, Lagaaia Pelesauma, Tris Lemusu ma Aululelei Leota, pea foi ia tama matua ia Manualii i Aso Fa, Tauvao Rivo, Talofa Pitone, Tauvao Esekia, Launu na le Vaotele Uepi ma le Tausi ia Sita, Taatiti Moki Siota, aemaise foi le afioga ia Tui Faasisina, Broken Tauvao Hiro, Olomanu Usini ma le Faletua, Livingstone Auelua Piuiva, Tuala Maria Blakelock, Tina ia Silulu Elia, Talofa Silulu, Faigafa Misikei Eneliko ma Ana Vaosa, Lofi Posia Moapeilua ma Rosita, Namulauulu Tiumalu Esera Liufau ma le Faletua, Toesulusulu Gaugataomati ma le Faletua ia Faaumu Elive, Misa Laau ma le Faletua ia Situila, Tauaami Tuanai Fesili, ma Lisi, good morning, pea foi Lusi Pautalo Seualuga ma Maliu Mai, Tupai Faasalafa ma le Tausi ma le Aiga Alii, good morning. Ese Tatamala, Fioga ia Matafeo Ramota Hilton, le faletua ia Laine Leatatipi, good morning Laine. Lolo Matauama ma le faletua ia Gafasefulu Pauli Ului, Talione Vitale ma Caroline Ross, talofa. Pea foi Faumuinapo Wilsie Tagiilima ma le faletua ia Tania. Sinao le Vaiana, Uliuli Tavai, Lifaloa Apa, Lemusu Gauta, Brown ma le tausi ia Tina. Talega ia Ulugia Vaeluaga Seupule, ia aemaise le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, Talega i le Falefitu, Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia, Liuliugata le Tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma Lomiga Onofia Nauma Manaia ma le Afioga ia Sula Daisy. Le tapuaiga a le Afioga i le Sao, Taumanupepe Sopo, Tafea Malii Togatuki, ma le faletua ia Peka Parker Togatuki, ia aemaise le tatou faatalofa faapitoa i le fetalaiga ia Samau, Leatigaagaeono, Soli Tamalii Timani Samau, le tausi ma le aiga alii viia le Alii i lenei taeao. Malo lava le onosai, malo foi le faatoatoa i Lau fetalaiga Samau, tausi ma le aiga alii, lofa tele atu foi le tatou polokalame. Luga o le, le mafuta mai o le mamalu o le atunuu i luga o le tatou alaata, faafetai tele le mafuta mai. Tai foi fiafia e avea lenei polokalame ma auata faasolo, manuia fuafuaga o lenei aso. Luga o le matou api o foliga ma le matou au tusitusi lenei taeao, vai pea foi, ia, Faafetai le mafuta mai, viia le Atua i lenei taeao matagofie, le taeao fou, tatou taufai maua i le alofa ma le agalelei o le Atua. Vaafusuaga Peno, ia, faafetai le mafuta mai, manuia foi le aso. Pea foi le faletua ia Sina Leigh Burton, shalom, shalom, praise the Lord, Maota o Viiga, God bless. Ia, Blue Heart aemaise le tapuaiga o lo o mafuta mai, ia talosia a o ua faaolatia i fanua le faigamalaga foi ia po o faigamalologa ma tafaoga a lau Afioga i le Faletua Sina Leigh Burton. Pea foi Nancy Paul, talofa lau Afioga Toleafoa ma Tausala Iliganoa i Nuu, faapea Mike, malo lava le tautua atunuu nei taeao fou, ia lea ua mafuta atu i Savaii. Manuia le polokalame, God bless, Laina o Blue Heart, lagolagoina le tatou HRPP, faafetai. Nancy Paul, ia manuia foi le faigamalologa aemaise foi o asiasiga i nai o tatou aiga i Samoa. Afioga ia Tui Faasisina Broken Tauvao Hido, tai le mafuta mai, Jason, Jason Mata, Matavai, soifua laulelei manuia polokalame, God bless. Pea foi Medu, Medusa Glory White, Laina o Blue Heart, lagolago le HRPP, aemaise le tapuaiga faafetai tele. Le faletua ia Faalua Keaula, good morning Tausala Ainuu, faapea le afioga Toleafoa, susuga ia Mike, pea le aiga HRPP, alofa tele atu, God bless. Laina o Blue Heart, lagolagoina le HRPP, aemaise le tapuaiga faafetai tele lava. Cecilia Tagaloa Toga, soifua manuia i Afioga Manuia le Aso Fou, Blue Heart, lagolagoina le HRPP. Faapea foi ia James H. Bernard, talofa maota ma viiga from Salt Lake City, Utah. Malo le soifua maua Toleafoa ma Ainuu faapea Atanoa ma Mike. Tai lava le faasoa ma le taulogologo i mea moni. Manuia Samoa ma Kamaiki o le Magafa ma Kamaiki o le Magafa, faafetai tele. Ken Palmer, viia le Atua lenei taeao fou ma le ifua mai fanuga lelei lau Afioga Toleafoa ma le tausala ia Ainuu, Susuga ia Mike faapea le paia o Samoa i itu e fia o le kelope. Manuia le polokalame lenei aso. Blue Heart, lagolago le HRPP, faafetai Ken Palmer. Ia o le Afioga ia Tuala Emelia Leota Aukuso, soifua manuia Ainuu ma Toleafoa, alofa atu, manuia le lua aso, manuia foi le polokalame i lenei taeao. Ia manuia foi lau Afioga Tuala, aemaise foi le tou aumalaga i ai pea i Samoa ona o togia faale-Ekalesia, ia faamamalu aao agalelei o le Atua, faamamao foi mai ma vaai se isi fulu. Arieta Safiu, pe na avatu ni kou fualaau pe a. Arieta Safiu, viia le Alii. Elisapeta Ina Malielegaoi, good morning from Aukilani. Talofa lava le tausala o le Maota faapea foi lau Afioga Toleafoa le Susuga ia Mike. Tai lava. Ia se i toe tau tuutuu mai i lalo le mea. Ia manuia le polokalame o lenei aso, faatasi mai foi le agaga o le Alii i le malu o le taeao o le a folafolaina. God bless laina o le tapuaiga. Toleafoa, ua maua mai se tala i Samoa? I, la ua toeitiiti lava sauni mai ia Atatanoa Tesa. Ia, ou te talitonu ia, o le a faagata ai i i le tatou au faafetai lava i le matou au tusitusi taeao e toe le faamauina a tou faatalofa. A o le agaga faaaloalo Toleafoa e faafeiloai foi i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, le faauluuluga o le Aiga Malosi, foi le fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, ia a o le ao tusitusi foi i le Puleaga Faa-Katoliko Samoa i Parramatta. Malo le usu i lenei taeao fou Toleafoa. Ia malo foi le lagi e mama Susuga Ainuu i lenei taeao matagofie. Ia o le mea sili o lea ua uma ona sii le viiga ma le faafetai i le Atua e ala i le tou faatalofa aloaia ia ma nisi foi o le tatou mafutaga i lenei taeao aemaise foi lenei taeao taua. I le aso lenei, ia o le aso 26 o Aperila, o lo o faapena ona tele ni mea o lo o tutupu e ao ona tatou faasoa ai ma tatou fiafia. O le agaga fiafia pei ua tatou masani ai a Ainuu i le tatou mafutaga. Ia sii le viiga ma le faafetai i le Atua ua maua mai le tatou leo, ia e faalogologo atu foi ma matamata atu i luga o upega tafailagi i le tou faatasi mai. Ia o le mea sili lena o lo o maua le tatou agaga feoeoea'i ma le fetufaai i le agaga o le Alii i aso uma lava. Malo lava le soifua, malo foi le faafeiloai mai luga o upega tafailagi, malo foi le tapuai mai tama ma tina e le mafai ona faaleo mai luga a o lo outou silasila ma maimoa mai le tatou polokalame, malo lava le onosai. Ia, faatalofa atu lea i nuu aemaise foi le matou upega tafailagi i luga o le matou YouTube, ia, o le a faailoa atu tou suafa pe a uma le tatou malu taeao ona o le tatou taimi lea ua tulituli toeitiiti oo mai le taimi o le Afioga i le Taitai Sili. Lelei Toleafoa, tatou faia lena. Ae Mike, aumai se viiga o le Atua, tatou felosipi faatasi ai ma nai o tatou aiga i lenei taeao fou, ia a o faasauni le malu taeao. Alofa. Toe 26 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Ia, o le viiga o le Atua na outou faafofoga mai ai, saunia e le aufaipese EFKS mai Elise Fou pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Toleafoa, ia manuia le malu taeao. Faafetai lava i ia mo lenei foi avanoa taua aua foi se malu faaleagaga mo tama ma tina matutua i lenei taeao. E i le manatu maualuga e faaosofia pea le agaga paia le Atua ia i tatou uma lava o lo o fiafia tatou te molimauina Lana Afioga Paia le Atua e faapena i lea taeao ma lea taeao. Talitonu foi ia o lo o i ai foi le se feau taua o lo o logologo mai ia i tatou uma lava, aua ne i o tatou augata e talatalanoa, fetufaai le alofa ma le agalelei o le Atua ma faamalamalama ia tatou taitoatasi i Lona lava Agaga Paia e faapena ona faatumauina aemaise tapenaina o le tatou malaga, malaga sa po o le tatou malaga mulimuli, ia aua foi le tatou feiloaiga ma le tatou Matai Sili o le lagi e ala i le tusi folau o lo o tatou finau ai nei o le amiotonu o le Atua. Ia, toe te faatalofa atu foi ma faafeiloai atu foi i le tou paia ma le tou mamalu i suafa manumalo o si o tatou Alii Toetu Iesu Keriso. Ia faapena foi lenei taeao matagofie i outou susuga i faafeagaiga, so o se fatafaitaulaga, faletua o tupu ma ee o le atunuu, tamalii ma failauga, faletua ma tausi, saoao, aumaga, uso ma tuafafine ia Keriso. Faapea foi le fanau iti, le mamalu ma le paia lasilasi o le au faafofoga o lo o maua mai lenei polokalame i so o se tafa o lenei lalolagi, tainane foi le paia maualuga o paaga masani o le tatou Maota Samoa Viiga o le Atua, ia malo lava le soifua, laulelei, lagi ma ia o le tatou see atu foi i le tatou malu taeao mo lenei aso. O le tatou Tusi Faitau o le Ioane 15, o lona mataupu 18, faagata mai le 23, faamolemole NU, pe mafai ona e toe fofogaina le Afioga Paia a le Atua aua le faafofogaaga a Lana fanau i lenei taeao. Afai e inoino mai le lalolagi ia te outou, ua outou iloa ua muamua ona inoino mai ia te au. Afai a ni tagata o le lalolagi outou, po ua alofa mai le lalolagi i ona tagata, ae le ni, lalo, ni o le lalolagi outou, auā ua ou filifilia outou nai le lalolagi. O le mea lea e inoino ai le lalolagi ia te outou. Ia outou manatua le upu na ou fai atu ai ia te outou, E le sili le auauna i lona alii. Afai latou te faasauā mai ia te au, e faasauā foi ia te outou. Afai ua latou tausia lau upu, latou te tausia foi la outou. Ae afai e, e i la, ae afai e i latou ia mea uma ia te outou ona o lou igoa, auā e le, e le i iloa e i latou o ia ua auina mai aʻu. Afai na aʻu le sau ma tautala atu ia te i latou, po ua leai sa latou agasala. A o lenei, e leai se mea e ufiufi ai ia latou agasala. O le inoino mai ia te au, ua inoino foi o ia i lou Tama. Faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana Afioga o faafofoga i Lona nuu i lenei taeao. O le tatou ulutala, o lo o inoino pea le lalolagi iā Iesu, e ui ina maliu ma toe tu mai o Ia, o lo o faapena lava ona inoino pea le lalolagi. Ia pe faapuupuu foi faapea, o lo o matua faateteleina pea le inoino o tagata iā Iesu, E ui lava ina maliu o ia ma toe soifua mai ona o lona finagalo ia faasaoina le tagata. O le tatou manatu aoao, aua ne i tatou inoino e faaali pe tautino le mea moni. Manaia ia o le tulaga lea, faamalosia ai tatou, aua ne i o tatou inoino e faaali pe tautino le mea moni. Samoa, o le tatou manatu aoao e faavae ma fausia mai i le fetalaiga Iesu i ona soo i le afeafe aupito i luga nai le toe aso a o le i faasatoloina o ia. E itagia ma inoino le lalolagi ia te outou ona o au. Ua latou muamua foi ona inoino mai ia te au, e sauaina foi outou ona o au. E le sili foi le auauna nai lona alii. O lona uiga, afai latou te faasauā mai ia te au, e faapena foi ona latou faasauā ia te outou. O lau aoaiga lenei ia te outou, pe afai tou te tumau ia au. Ia aua ne i outou inoino e talai atu ma faailoa atu le mea moni. O le autū foi lenā ma le aoao o mafaufauga mo i tatou i lenei taeao, aua ne i o tatou inoino e faaali pe tautino le mea moni. Tatou silafia i lenei vaitaimi, ia le tele o le tagata faitio, tagata taufaaleaga, tele le tiapolo, ia lea ua aoao mai ia i tatou i lenei taeao fai mai, aua, aua ne i o tatou inoino e faaali tino le mea moni. Ia, o lena, aua ne i o tatou mumusu pe faavaivai e faailoa atu Keriso i le lalolagi. E tusa lava pe faamatau mai, pe upuvaleina i tatou e tagata, aua tatou te fefefe ma solomuli i ai. Samoa, o lena ua nofo fale i aai o loto ma agaga o le mau ma le talitonuga o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, e lua ituaiga kerisiano o lo o aumau i si o tatou atunuu pele o Samoa, faapea foi le toatele o aumau i atunuu i fafo. O kerisiano e tau faase ma tau faavalea, e fulufululele ma tautalatala i upu malolosi ae palaai. Ia ma le kerisiano moni ua i ai lo latou naunautaiga e ofo atu lo latou soifua mo Iesu po o le Alii. O ia lava e faigata ma puapuaga, upuvaleina ma tauleagaina, ia po le oo foi i ai le oti, e le mafai ona sola ese ai ona o le faateteleina pea o le inoino o le lalolagi iā Iesu. O le kerisiano moni foi e tumau ma faamaoni ma loto mau i aoaoga a le Tusi Paia, e matua tetee atu inoino i le lalolagi, pe a inoino le lalolagi iā Iesu. O le kerisiano moni lena. Ioe, o le latou puipuia o Iesu. O lo o faaauau pea ma ua matua faateleina pea i le lalolagi aemaise lava Samoa le inoino iā Iesu. Mea lea si o tatou atunuu pele, o le mea moni lava sa leai se vevesi ma ni faafitauli se tele faapenei i tausaga ua tele o taimi o le soifuaga ua tea atu. O le afaina o le soifua o tagata lautele i le leai o ni fualaau ma ni talavai na i Samoa i le 58 tausaga ua mavae atu a taitai ma faatautaia e le HRPP le Malo o Samoa. E oo foi lava i le itu faaleagaga, sa solosolo manuia mea uma i Samoa, sa leai se inoino iā Iesu na aliae i tagata Samoa. Ae paga lea Samoa i le Atua ma Lona alofa tunoa i Lana fanau, faamautinoa mai e ala iā Iesu. Ua matua tetee i ai le lalolagi. Ua matua inoino i ai nisi o lana fanau. Ua inoino ai le toatele o tagata Samoa. Ua faatupulaia ma ua matua faatuputeleina lo latou inoino i le Alii. E mafua mai fea? O fea e mafua mai ai? E mafua mai le faigamalo a le FAST ma Satiu ma le Faamasinoga Maualuga. E le sese lenā mea aua o le faigamalo soli faavae toe soli tulafono ma fua mai iā Satiu ma le Faamasinoga Maualuga. O le faigamalo ua na solia le faiga faavae uma ma soliga tulafono uma le lagi ma le lalolagi. Ua na soli faavae o Malo, le faavae o le Malo o Samoa, faavae i le Atua Samoa. Ua solia foi Tulafono ma Poloaiga e 10 a lo tatou Atua. O lē e ana i tatou. Se i faauta Samoa i le matautia o le faigamalo lea ua i ai nei, o le faigamalo ua taitaia e Satani le taufaasese. O le faigamalo ua matua matilatila le inoino iā Iesu i so o se mea lava latou te faia. O le faigamalo ua latou faafoafoaina ma faafanafanauina le inoino o le tasi i le tasi, o le inoino lava lea iā Iesu. O le faigamalo ua taumafai atu le au kerisiano e toe faafoi ma toe tuufaatasia le faavae o le Malo o Samoa faapei ona finagalo ai le Atua, ae o i le Faamasinoga e tauanau le Faamasinoga ina ia faasaoloto le soli faavae toe soli tulafono ae loka ma falepuipui le amiotonu o le Atua. Oka oka se inoino i le Atua o lenei faigamalo. Mea lea le atunuu pele, o lea sa faamuta le tatou polokalame ananafi I le fesili sa tatou tuuina atu i Susuga ia Laauli Polataivao Fosi ona o le tagata lenei ua mautinoaina e le Maota o Samoa Viiga o le Atua, o ia lea o lo o taulamua nei i le taitaiina o tagata e tetee atu ma inoino i le mea moni po o Iesu. Ia, o le tatou sooga mai mai le aso ananafi i lau Susuga Laauli, e le tau faailoaina iā Samoa lou inoino iā Iesu ma Lana Talalelei. E te inoino lava oe e fai mea lelei ma se mea amiotonu i luma o le Atua. Sa e matua faailoa lava lou inoino iā Iesu i lou tautou pepelo i luga o le Afioga Paia a le Atua, o lona uiga ua e ulagia le Atua. Talofa e i lau Susuga Laauli, talofa e iā oe. Ua e toe ulugia foi le Atua e ala i lou faaaogaina le tatau o le suafa mamalu ma le paia o le Atua i lau tagavai, faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Talofa e. Matautia, le le migao ma le le faaaloalo. O se matuā le popoi, le ava, ma se le fefe, matautia lenei a Samoa atoa, ua faaalia e lenei tagata o Laauli i le Atua. Talofa e lenei tagata ma se iuga matagā o le a oo i ai. Matua matilatila lava ma faifai mamata le inoino o lenei tagata o Laauli iā Iesu i ana folafolaga pepelo i le atunuu, e le gata i le taimi a o le i faia le faiga palota tele i le tausaga 2021, lea ua latou taitaiina ai ma pulea Samoa faasoli faavae, toe soli tulafono, a o lea lava e faaauau pea le lē mamā O lea tagata i saga pepelo pea le atunuu. Laauli, se i tali mai lava le fesili lenei. Aisea ua e le faatoese ai le atunuu i lau pepelo matautia lea na seetia ai le 80 i le 90% o tagata Samoa ua faatau e Tuilaepa fanua o Samoa iā Saina? A o Fiame Naomi lena sa gafa ma le Matagaluega lena. O ai o oulua e sili na pepelo? Lena Laauli le fesili lena. Toe faafofoga mai Laauli, na e faatoese iā Samoa i lena pepelo sa oulua faia ma Fiame ma le mautinoa ina ia lua manumalo i le faiga palota. O le fesili lena. Tali mai. Mea lea Samoa, matua matautia lava lenei tagata o Laauli i lona inoino i le Alii. Leai se ava po o se faaaloalo i ni tagata matutua. O ana folafolaga pepelo i le atunuu i le tai miliona tālā, o lona lē mafaufau i le itupa o tinā ma tamaitai i ana faamatalaga lē aoaia e ave i tamaitai i le malae e faasusulu i ai moli ae avatu i ai le aumaga. Se i tagai Samoa i le lē mafaufau ae ua matua matilatila le fia taitai i le atunuu. E le ni aga ia o se tagata e fia taitai i le atunuu. O Laauli, o lana agasala lea i luma o le Atua, o le faamaualuga. Ua pito mai lalo Iesu, ae ua fao e Laauli le mea e afio ai le Alii. O lea lava na faamaonia lona le toee ma lona le fefe e tautou pepelo i luga o le Tusi Paia ma luma o le Atua ma Samoa. Ua manatu lava Laauli ia o ia e pule aoao iā Samoa. Ua manatu lava Laauli e faavavau lona tagata ma ana mea e fai i lalo nei. Se Laauli, ua na o le Atua e i ai lona ma ona faavavau. O au faaupuga oa lena ma ou tulaga faatamaoaiga lena e aveesea taeao. O susuga ia Tuala Ponifasio ma le susuga i le Sui Palemia aemaise foi le susuga ia Leatinuu Faoga ia ma Olo Vaai. E faapefea ona tatou iloa le inoino o nei tagata ia Iesu? Faigofie ia, faigofie ia le tali. Muamua, auā foi o la e matuā fiafia lava ma aleluia i le Suafa ma le faavae o le latou faigamalo, a fai iuga o le latou faigamalo i le faalelalolagi nei, ma vaai i le Tulafono. O le vaai faalemafaufau, o le vaai o mata o le Tulafono i mea ia e tutupu mai, e soli faavae, toe soli Tulafono. O le vaai lena o le Tulafono. O faaiuga faale-Tusi Paia ma le silafaga mamalu ma le paia a le Atua, o le faigamalo a le FAST, o le faigamalo agasala. Le tilotilo o le Tulafono i le tatou Malo lenei, le vaai a le Tulafono po o le Faamasinoga Maualuga a Samoa i le tatou faigamalo lenei, moni ma le faamaoni, e soli faavae, toe soli Tulafono. Ae a faauiga faale-Tusi Paia ma le silafaga mamalu ma le paia a le Atua, o le faigamalo a le FAST, o le faigamalo agasala. O le mea lea muamua lena o la e matua mimita ai ma faamaualuga Fiame ma Laauli le faigamalo a le FAST ma e uma e lagolagoina ona ua lauiloa lo latou suafa soli faavae toe soli tulafono. Faauta Samoa mea o lo o mitamita ai le faigamalo lea. E mitamita le latou soli faavae toe soli tulafono. A faamataupu silisili i le igoa lena soli faavae toe soli tulafono e tusa ai ma le manatu aoao o lona uiga o le matua inoino lava ia Iesu ma lana amiotonu. Ia, fika ai foi oe ma e mafaufau ifo faaleagaga le uiga tonu lava lena o le soli faavae, soli tulafono, o le matua inoino lava ia Iesu ma lana amiotonu. Lona lua, ua outou filifili i Matagaluega e faatumu ai a outou taga ma faamalie ai a outou manao i le tuinanau a outou aiga. Ia malo lava le silasila mamao, aua o tofiga tonu ma Matagaluega lea e siakia ai outou atigipusa ma ni faamomoli e avatu i Samoa, ona outou te inoino e fai le amiotonu, tou te alolofa lava outou iā outou. Aisea na faatau faagaoi ai le ua pako si papalagi? O se tasi o uso ia Keriso, ona e inoino le Sui Palemia iā Iesu, ona e le gaoi Iesu. Mea na ala ana inoino. Aisea na toe faafoi ai e Olo Afoa le vaalele a Samoa ae manao ia lua ana taavale? Ioe, e inoino foi Olo Afoa ia. Ona ia faafaigofie tele ai ona femalagaai i le mamalu o le atunuu i la latou lava vaalele. E inoino Olo Afoa ona o le a saga tauleleia ai lava Tuilaepa ma le HRPP i luma o le Atua ona o galuega lelei ua latou faia mo Samoa. Se vaai le mea e inoino ai nei tagata. E inoino ma loto leaga Olo Afoa ia Tuilaepa ma le HRPP ona ua ia mautinoa ua tatala mai faitotoa le Malo o le lagi ma ola e faavavau ia Tuilaepa ma le HRPP ona o lo latou faigamalo lelei. Faigamalo lelei. Na maua ai e Samoa le filemu ma le fealofani i ona tagata i le 58 tausaga ua tuanai. Lona tolu, ua matuā outou mama'i tele ona o lo outou fai mea piopio ma le solitulafono. Ua outou mama'i ona o le inoino o outou loto iā Iesu. Mea na lea tou te mama'i ai. Ua afaina outou loto, e matuā afaina ma mafatia ai le fatu. Tele fomai o le fatu aemaise lava le loto o lo o i le Maota Samoa Viiga o le Atua e avanoa so o se taimi mo outou aemaise lava oe Olo Afoa loto le lelei. O taitai uma lava ma faifeau o lo o latou lagolagoina le soli faavae toe soli tulafono a le FAST. Faapea ai foi ma le ao o le tatou Malo. O outou o tagata failauga o le Tusi Paia. O le fesili mo outou faifeau ia e lagolagoina le soli faavae, soli tulafono. Aemaise le faamasinoga lea na i ai le faifeau lea na molimau i luma o le faamasinoga i Mulinuu. Aisea lava ua outou inoino ai ia Iesu ma outou saga aupogi ma faamumu saesae le afi o le agasala i le faigamalo a le FAST? Aisea? Sea lava? Sea se mea Iesu ma lana amiotonu ua fai ia outou? Outou saga faamumu ai pea le afi o le agasala, soli faavae, toe soli tulafono. E mafai lava ona outou aumaia se mau autu mai le Tusi Paia e faamaonia ai la outou tali? O le fesili lena. Aumai ia se mau a le Tusi Paia o lo o tau mai ai le tulaga lena o le tou opogiina o le faigamalo agasala po o le faigamalo soli faavae toe soli tulafono. O le fesili lena mo outou uma ia o faifeau lea e molimau pepelo i luma o le Faamasinoga. O le tou fiafia e faamumu pea le afi, lagolagoina o le faigamalo agasala, faigamalo solitulafono, toe soli faavae. Manaomia se tali. Vaai se vaega o le Tusi Paia o i ai se mea faapena, tou te o e lagolago le soli faavae, soli tulafono. Ae afai te tali mai i se isi lava mea e leai ma se faamaoniga po o se mau ma le Tusi Paia, ia aua le maimaua lou taimi e te tali mai ai. O le Maota o Samoa, viiga i le Atua, e matua fiafia lava e finauina se mau ma le Tusi Paia. Toe silasila foi i le faapogai po o le mafuaaga o le faigamalo lea e i ai nei, o le faigamalo soli faavae toe soli tulafono. Lona uiga e matua tetee lava i le Tusi Paia ma le Talalelei a Iesu. Ia, po o fea le alofa tunoa foi o le Atua? Fea e i ai le alofa tunoa o le Atua? I lau Afioga i le Ao o le Malo, ma faifeau uma ma so o se fatafaitaulaga o lo o pogi ma apogiina lenei faigamalo, ma tau ma latou tauamiotonuina le faigamalo a le FAST, talofa e ia outou. E leai ma se alofa tunoa o le Atua o lo o i se Malo soli faavae toe soli tulafono, manatua lelei, leai ma se alofa tunoa o le Atua i se faigamalo e soli faavae toe soli tulafono, faamau lelei le mafaufau. Lena lava e faailoa e Laauli ma Fiame ma le FAST ma outou uma e tou te alolofa lava na outou ma outou aiga. O fea itumalo e ave i ai tupe, a o fea itumalo e faaaoga aua le avea i ai ni tupe? Matua leai lava ma se amiotonu i nei ituaiga faigamalo. Lau Afioga i le Ao o le Malo, o fea le tama e fisi a o fea le tamaitiiti e tosotoso? O fea i ai le tofa ma le faautautaga loto faale-tama, tama o le atunuu, le Ao o le Malo, aemaise le tofa faale-Atua i lau Afioga. O oe o le tama o le atunuu. O fea le vaega o le fanau e fafaga i fuamoa, a o fea le vaega e fafaga i Akualoa? Ia aemaise i Maala. Oka. Fitu. Ia ma le toe vaega o le faigamalo o le FAST, le au faasalalau i totonu o Samoa ma atunuu i fafo aemaise lava i Niu Sila, Amerika ma Ausetalia. Manatu o lea ua outou faafofoga i ituaiga kerisiano e lua o lo o i totonu o si o tatou atunuu. Ia o le mea moni lava, ia e leai ma se mea e taua o se kerisiano pepelo i le Tusi Paia. O le faatulagaina e le Tusi Paia o tagata na o le lua lava mea la e tau mai le Tusi Paia. O tagata o lo o iā Keriso po o e o lo o iā Keriso ia ma le lalolagi. Po o tagata e lē talitonu ma fiafia iā Iesu. Ia, po o i latou foi e talitonu ae le fia usiusitai iā Iesu. O le ituaiga tagata la lena e le i totonu o le Afioga Paia a le Atua. Mo le tou silafia ma malamalama lelei i le faatulagaga e le Maota Samoa Viiga o le Atua le Faigamalo a le FAST, e le o se faigamalo kerisiano. O le faigamalo a le lalolagi, ona e soli faavae toe soli tulafono. O mea na e tatau ona tou o e faamalamalama i le atunuu. O le faigamalo o lo o tulai mai nei, o le faigamalo agasala. O le faigamalo e soli faavae, soli tulafono. O le tou ai na i luma o le Atua. Ma tagata tele ae faatonu atu outou. Ui lea, momoli atu le faamalo ma le faafetai tele ia te outou ona o le tou lagolago malosi mai o lenei polokalame ua saga faaleleia atili ai ma lauiloa ia Samoa ma atunuu i fafo. Fai mai le fuaiupu e 18 ma le 19 o le Tusi o Ioane lea sa tatou faitauina, Afai e inoino mai le lalolagi ia te outou, ua outou iloa ua muamua ona inoino mai ia te au. Afai a ni tagata o le lalolagi outou, ma ua alofa mai le lalolagi i ona tagata, a o lenei, o le ni o le lalolagi outou, a ua filifilia outou nai le lalolagi, o le mea lea e inoino ai le lalolagi ia te outou. Tatou faitau, faitau ma tuu i o tatou loto. Ese le lelei o Iesu, ese le lelei o le Atua. Uma lea na aumaia e le Atua mea e tatou te malamalama ai i le tatou finauga o lo o i ai nei. Ia, o le mafuaaga po o le faafofoga tonu lena o le faamalo ma le faafetai o le Maota o Samoa Viiga o le Atua mo outou uma. Le ala lena e faafetai faapitoa atu ai le tatou polokalame ia te outou. Malo le tutumau ia Iesu. Aua ua mafua ona tele o a tatou faasea ma faitio mai tagata ia tatou, ma fai mai upu malosi ma laulauvale mai ia i tatou, ma fai nisi tulaga mataga i o tatou ata ma matou ata, tau faaleaga ma tau faamata'u mai i le fia faasioti ma fia maua se se mea ua faaleagaina ai tatou faatasi ma le Afioga i le Tausala o le Maota, le Susuga ia Ainuu, ia faapea foi lou tagata vaivai, aemaise faifeau uma ma paaga uma a le Maota o Samoa, Viiga o le Atua, ua outou afaina, ua matou afaina i faamatalaga ma tala tagata, ona o le a? Ona o le alolofa ia Iesu. Malo, malo le onosai, malo le tapuai, malo le toa. Ona sa outou muamua ona inoino iā Iesu, a na outou le inoino iā Iesu, tou te le inoino mai foi ia te i matou. O le tala lena. Inoino muamua tagata iā Iesu. Ioe, lea ua inoino mai ai tatou ina ua tatou talai le finagalo paia o le Atua. Afai e inoino mai le lalolagi ia te outou, ua outou iloa ua muamua ona inoino mai ia te au. Ia lau susuga Savea ma lau Tanuaafa, lau susuga Tuleepa ma le fasa o le vale, ma ofisa fasala uma i Niu Sila ma Amerika ma Ausetalia ma Samoa aemaise outou ia e faaaoga mai le api o foliga po o le Facebook, ia outou toaga pe fai, fai, fai pea. Ese le manaia. E le uma lava le fia faafetai atu pea i mea na tou te faia mai mo lo outou faia mai pea i le Maota o Samoa Viiga i le Atua. Fai pea. Manaia. Fai pea. Aua e matua faamautinoaina ai ma faamausaliina ai lo matou o matou o kerisiano moni i luma o le Atua. Aua na le te faia mea na e outou, e le faamaonia o matou kerisiano. Matou kerisiano e tautala i le amiotonu, aua lo outou faasaua mai pea, ma tau faaleaga mai, ma palavavale mai, ma aumai mea leaga uma ma matou. Hehe, aua ne i galo ia te outou, o mea tou te aumaia, o mea foi na o lo o tago mai ai Iesu ma avatu mo ia. Talofa e ia Iesu. Ioe, ua inoino, kou inoino ia i matou, ona o le matou tautala i mea sao mea moni. Ae tou te laulauavale mai, talofa e ia Iesu, lea sau Iesu avatu. A le o ni lalolagi outou, a ua filifilia outou nai le lalolagi, o le mea lea e inoino ai le lalolagi ia te outou. Ese le manaia o le Afioga Paia a le Atua, meaai faleagaga, faalotolina ai lana fanau, fafagaina ai ia ola le amiotonu. E inoino le lalolagi ia te i matou, leaga o matou o soo moni o Iesu. Aua matou te le inoino e tautau atu ma faailoa atu ia te outou le Alii ma le Talalelei. Matou te le mamā, pe mumusu foi ma inoino e upuleagaina i matou, matou le fefefe. Matou te le keikaiākea i le faaleagaina o i matou ma faasauā mai ia te i matou, ona o se a? Ona o Keriso Iesu. O le Alii o lo outou faaauau pea ona outou inoino i ai. Fai pea le tou inoino ia Iesu. Fai pea. O le Alii o lo outou faatuputeleina ai pea lo outou inoino i ai. Fai pea. O lo outou agaleaga lava lea ia te ia. Aisea ea ua outou saga inoino ai pea ma outou agaleaga i lo tatou Alii Faaola? O le na faia i tatou ma agalelei mai ia i tatou i aso uma. Aisea ea ua outou saga agaleaga ai pea ma inoino le Alii, e ala i lo outou tauleagaina o matou, fafaga i matou i mea leaga, faamata'u ma fia faaoo le oti ia te i matou. Mo lo outou silafia malamalama lelei Savea, Tuilaepa ma uso faasalalau, o le faapogai tonu lena ua le mafai ai ona avea pe taua outou o ni kerisiano, po ni soomoni Iesu. E faapena foi le faigamalo o le FAST aemaise lava vaega ia e tau o latou o faifeau, ae o lagolago le soli faavae, soli tulafono, ka inoino e. Aisea lava, va ua latou inoino e faaali ma tautino le mea moni o le soli faavae toe soli tulafono o le faigamalo o Fiame Naomi ma lana vaega. Va ua latou inoino e fai le amiotonu o le Atua. Ia Samoa, tamā ma tinā matua, ia o le tatou malu taeao lena. Mo tatou ia le vaega o le HRPP ma Samoa uma, lo latou lagolagoina le faatumauina pea o le pule aoao o le Atua ia Samoa e ala i le faiga pea po o le faia o le amiotonu o le Atua, ia aua ne i o tatou inoino e faaali ma tautino le mea moni. Ia aua ne i o tatou faavaivai ma mumusu e tautino le agalelei ma le alofa o le Atua, o lea ua faasolosolo atu le faigamalo soli faavae toe soli tulafono e puipui ma taumafai ia suia le faamasinoga mea sese ia avea ma mea sao, a ia avea mea sao ma mea moni e fai ma mea sese. Ia avea foi le road show ma faatosina soli faavae toe soli tulafono ia talia e le faamasinoga o faaaloaloga faaleaganuu Ia faatulafonoina soli faavae toe soli tulafono o le faigamalo lea i ai nei e avea ma malo aloaia i le tulafono. Talofa e okaoka e. Le pouliuli ma le leai o se Atua i nei taumafaiga leaga e taumafai ai Fiame ma Laoli ma Brenton Satiu faipule uma o le FAST. Faapea tatou La e latou te iloa le latou mea la e fai e sese. Aua foi ua leva ona tatau ona toe fai le palota ina ua maua mai le iuga e tai 26. A o le mea lena na fai e Satiu i le faaiuga piopio ina faia le faamasinoga o Pili ina ia avea ai le faagaoi ma nofo tele ai le vaega soli faavae soli tulafono. Lena HRPP mo le FAST, ia lena. Ia, o lea ua le mafai ai ona gagana le ao o le tatou Malo, ioe, ona o ia mea faakegikegi, mea faaloia ma satiu, ia, ma le lua silafia ma satiu, Tuimalealiifano Sualauvi, o lo o soifua le Atua. Ia lua silafia lelei, te le fefe e tau atu, o lo o soifua le Atua. Faifai pea, faifai pea. O lo o sisila ifo ona fofoga alofa iā Samoa. Le alofa o le Atua iā Samoa o lo o faapena. O lea ua faamatogi atu e le Maota o Samoa viiga o le Atou, o le Atua o outou moliaga faalelagi ma ua tatau loa ona outou tapenapena i ai. Soifua ma ia manuia. Manuia lenei aso tama ma tina ma le tou polokalame. Faafetai NU mo le avanoa. Malo saunoa i lau Afioga i le Tapaau Faasina Toleafoa. Ia, o le faamanatu lava o moomooga alofa lava o le Maota Samoa, o viiga o le Atua. Ia, faamolemole se i alolofa ia, alofa faamaoni i le Atua. Tasi lava le tago mai a le Atua se i atoa le tagata ma le aa. Ia, a o lea lava e aumai lapataiga mo tatou uma lava. E aoga foi, afai foi ua le afea foi i lauga a tou aposetolo, ia lea ua afe atu i le lauga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, le upu a le Alii, ia tatou sauniuni ma ia tatou salamo, o le salamo le mea taua. Po o le a lou fasioki tagata i fea, fasioki le Alii, ae a silasila mai le Tama i le lagi ua e salamo, magalo uma na mea uma i le ola ua toe faafouina mai le Atua. Mike, ia aumai se viiga o le Atua e salani ai Lana Afioga Paia, a tatou agai sao loa i Samoa, le Afioga i le Taitai Sili. Thank. 12 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina i le aufaipese EFKS mai Samauga. Faafetai foi i le aufaipese mo viiga o le Atua. Ia, e moni lava le aufaipese ma upu o le pese, ia, ma ua tau lava ona toe maua le loto fanau fouina. Ia, e aveese foi ia mea tuai, ia ae toe fanau fouina le agaga mo le Alii. Oi sole. E fesili atu i le ataata Tesa po o fanau fouina ia. Talu ai lea ua mafuta mai le ataatanoa a Tesa i luga o le tatou ala ata. O ka se aulelei o ataatanoa. Malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou i lau Afioga i le ataatanoa a le Tesa. Malo foi le tautua atunuu. Ia viia le Atua, lea foi ua tatou toe feiloai, talitonu maualuga o Lona agalelei i lau Afioga i le ataatanoa, ia aemaise foi le aiga alii. Ia, e faapena foi ona ou faatalofa atu i lenei vaega o le taeao, lau Susuga Eanuuu, lau Afioga Toleafoa, Susuga ia Mike, viia le Atua ua tatou feiloai i lenei foi taeao matagofie. Faatalofa atu ai foi i le paia maualuga o lo tatou atunuu i so o se tafa o le lalolagi, ia e le gata i le faafogafoga mai a nai o tatou matua matutua, ia tupu ma tamalii, faapena foi faletua ma tausi, ia ma le saoao, le malosi o le tatou atunuu. Faatalofa atu mai i Petesa i Mulinuu i lenei foi taeao matagofie. Ia malo le soifua ma le lagi e mama, ia viia le Atua ua tatou toe feiloai. Faatalofa atu ai foi i luga o i latou o lo o i luga o upega tafailagi i le YouTube, ia ma le api o foliga. Ia faatalofa atu i lenei taeao matagofie a Anuuu ma Toleafoa. Tatou taufai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua, lau Afioga i le ataatanoa le Tesa. Ia lea foi ua silasila atu le mamalu o le atunuu i lou lalelei mai lenei taeao, ua le afikusi foi le mea, a ua tele le mea. Ia, e viia ai le Atua, lau Afioga i le ataatanoa, ia o foliga lava na o fanau a le Atua e fiafia. Le faatoa uma le malu taeao, faapea ai ua taliga mai ia le Afioga i le Taitai Sili, ae sa faamuamua lava le tatou malu taeao. Ia, o lea la ua uma le malu taeao, a o lea ou te ata i le komeni a le Afioga ia Tuifaasisina, a faapea, se i soli foi le faavae gagaka ai lea, ae fetagofi fasioki tatou agaga ma tatou mamalu faaaganuu ma na tuu mai e le Atua. O lea la ou te ata faapea au ia e le lelei ia ia Tuifaasisina ia. Leai la inu, o Tuifaasisina, o mo le ava Niukini, e le isi taimi o sao mai, e le isi taimi. Malo lava i lau Afioga Tuifaasisina. Malo le onosai. Malo le finau. Ia saunoa ataatanoa Tesa. Ia nei, faafetai lava, you know, e faatalofa atu foi ia Tuifaasisina i lenei foi vaega o le taeao. Ou te lagona, ia lea sa i, o lea sa i nei i Upolu nei, ia ou te masalo lea faapea toe foi i foi i Savaii. Ia faatalofa atu mai, mai Petesa i lenei taeao, ia malo foi le soifua ma le lagi e mama. Pei lava foi ona faatuulima atu i lau Afioga Toleafoa ma lau Susuga Anuu i lenei vaega o le taeao. Matagofie lenei taeao i Samoa nei. O lo o tele lava o le lagi, ia peitai e le o malosi le a foi le la. Aua o le mea lea ua i ai, e oso loa le la i le taeao po o le 7, a, ia e ta ifo le 8 taeao, ia ua matuai vevela lava. A, ia peitai ane, o le manaia ia o lenei taeao, tele lava o le lagi, ia ou te lagona o le vaega lena la e a foi e a foi e mama mai ai ia le susulu o le la mo i tatou i lenei foi vaega o le, o le, o le taeao. Ia ou te lagona lava ia le viiga ma le faafetai i le Atua, ia ona o le tatou aulia mai lenei taeao matagofie i Lona alofa ma Lona agalelei, manuia mea uma. Ia ae ou te, o lea ou te nofonofo ma ou mafaufau foi lele i le tulaga o lo o i ai ia le, ia le le atoatoa o le malosi i le, i lau, i le Afioga foi i le le Taitai o le Taitai o le Itu Agai o lo o faamalolo le tumau i le Palemene. E le Palemene i le taimi lenei. Ia lea ou te nofonofo lava ma ou mafaufau i ai i le toeaina foi lele i le malosi lava o le finau, e tiga na tele ia foi ia, tiga na le atoatoa le malosi ae alu atu i i, oso ane i i, tilotilo i lea poloketi, tilotilo a. O lona uiga, o lo o i ai le agaga foi lele o le, o le, o le, o le taumafaiga o le atinae o le tatou atunuu. Ia, ae i ai le taimi e le atoatoa ai le tatou malosi, ia, ona tatou tatalo loa lea ma faaatoa i le, i le faamalosiau o le tatou Matai Sili i le lagi, Toleafoa. I, ia, pei o le agaga foi lena ua uma ona saunoa ai le Afioga i le Taitai Sili ia Ataata Tesa, ia, sa ia saunoa i se tasi foi o faataatanoaga foi, na faapea na fesili foi i le tulaga lea, ae na tali mai faapea le Afioga i le Taitai Sili, o lona tagata, pe le toe i ai i totonu o le Palemene, pe ua litaea, e i ai lava i Petesa. O le agaga ia te ia, ia faapena ona lelei mo e o lo o faia le Malo. Afai e uma lona taimi, ae maua lona malosi mai le Atua, e faaauau pea. E tusa lava pe ia, e auai ai i totonu, e tuualalo ma faamalosiau i e o le a taitaia le tatou Malo po o e o le a taitaia le le Pati. O se, o se manatu e mafai ona ou faauiga faapea le Atatanonte sa, o le ola mo isi. Ola mo isi. E mafai foi ona ou faapea ou te faitauina le mafaufau o le Afioga i le Taitai Sili, o lana tala lena e toetoe a fai mai Toleafoa, ola mo isi. O le uiga o le faamatalaga lea, e ui lava ua uma lona taimi, pe a faapea e retire, a lea lava e manao faaaoga lona ola mo isi, a, mo isi, mo oe Atanoa, Tesa, Ainuu, ma a'u, ma i tatou uma lava. Ia le agaga lena, le agaga lena Atatanoa o le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili. Ia, e faapena ona i ai lona manatu foi nale, ia ola mo isi, ia tatou uma lava. Manaia sia faataitaiga mai le Afioga i le Taitai Sili. A, ola mo isi. Lona uiga, a e faalogo atu ua, ua, ua sau foi, ia tatalo. A, e le faapea e tau atu foi i Petesa. Lou tatalo ma lou tapuaiga, a, ia na sau foi le talatalanoa mai luga o upega tafailagi faailoa mai ai, a, o lo o e ola mo isi, a, pei foi Iesu. Na ola foi Iesu mo tatou, a, ia ua maliu toe tu ona o tatou. E mafai foi faapena tatou a tatanoa, ia o le tali atu lea, tusa ma lou faasoa mai lenei taeao. Ia, manaia, manaia tele le agaga o lo o i ai le, i le susuga ia Tuilaepa. Le tulaga lea foi lele o le, e pei ona e saunoa ma e faamatalaina foi i le taeao lenei, o le tulaga foi lele, e uma le galuega a le tagata, a, a o lo o maua pea ia le malosi o le mafaufau, ia e faapena ona, ona tautua ai pea mo le tatou atunuu. E, o le, o le toatele lava o tatou o le agaga lena o lo o i ai, aua o le toatele lava o tatou, e look forward lava i le retirement, a, i le ua malolo mai galuega, a. Ia, malolo mai loa i le galuega, alu atu loa lea, ua leai se mea e faia i le fale, a. Ia, o le vave ia foi lele o lo ka i ka maitau foi lele, vave tele le, le a foi le fai atu o le malosi, fai atu o le malosi o le mafaufau, ia ma le malosi o le tino, a. Ia na te i lava lea ua galo atu ia, ia, ia lena tagata, a o le, a o le faaaogaina la lea o le soifua, e mafai ai ona tautua pea ma faufautua, o le matua'i lelei ia o lea, o lea, o lea, o lea manatu, o ia, ia maua pea ia le, le a foi le, le taimi foi lea e talatalanoa ai, aua o le mea lena e pito e sili atu ona taua, a, i le tele o le, o le, o le faautautaga loloto ma le tele o lo o i ai ia le, ia le silafia ma le iloa, a, i, ia i latou nei e, a, ova atu ma le 75 tausaga, 80, 85, a, 90. Lea na ou vaai i le tamaloa foi lea Rob, Robert, Rupert, Rupert Murdoch, ia le tamaloa lea e a foi, tamaloa Ausetalia lea e bilionea i o i, i a foi, bilionea i o i fea foi i Amerika. Ia, lea la na, lea la na, lea la faatoa io nei lava le tamaloa lena, a, E leai e pepelo uma lava mea a Trump ia sa fai i le palota o le 2021, 2022, seia oo mai ai i lenei taimi. Ia, a o le, a o mea uma ia a Donald Trump, lea sa faaalu i luga o le, o le, o le, o, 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 o a foi, o ofisa faasalalau a le tamaloa lenei o, o a foi, o Rupert Murdoch, ia lea la ua ioe ai le tamaloa foi lele o le a totogi e lana kamupani ia le sue a le isi kamupani Amerika lena, ua faaleaga e foi e Donald Trump i ana lipoti ia e fai, a, lea la ua 789 miliona. A, it's a biggest settlement foi lele i totonu o Amerika. A, a lea la ua io loa le tamaloa e ona le kamupani lena le Fox News, a, lea la ua io e totogi loa le kamupani lea ona ua tele ia le faaletonu o le kamupani lea, ia ona o tala, o tala le moni ma lipoti e a foi, e le o, e le moni. O lo o faia pea e i latou o lo o faigaluega i le Fox News, ia ae o le tagata lea e tu mai tua, ia o le susuga ia Donald Trump. Pei la o le mea foi lena le e te tilotilo i ai, aua o le isi mea na i lou lava tilotilo i ai Toleafoa, o le mea lea o le fai o le tala taufaasese, faasese ai finagalo o tagata. Pei la o lou manatu lena i ai, manaia tele le lea, aua lea la faatoa io nei le tamaloa lea o Rupert Murdoch e totogi e le kamupani lea ia le tino i tupe lea e 789 miliona tala, toeitiiti lava oo i le piliona. Oh, sole. Ae gasua le kamupani na ia le a foi ia le kamupani lea, ia ai foi ia le kamupani lea o le Fox News, 1.6 piliona tala. Ia, o le tulaga la lena foi lele e tilotilo lava i ai foi lele i ituaiga mea faapenei, aemaise foi la tatou faiga polokiki ia i ai, a, tau faaleaga, o le tulaga faapena, fai tala pepelo, fai tala e le moni, a. Ia, ou te faafetai lava au ia i le Afioga i le Taitai Sili, ia, e le o i ai lava ni manatu foi lele e su lea, su la, ia pai su la fai foi lele tau faaleaga ia e fai nei i luga o le, le tau, le faatau faaleaga ia e fai nei i luga o a foi o upega tafailagi. A, faafetai lava la o lo o mau pea le toovae a le Susuga ia Tuilaepa. E whanau e lavea, e lavea uma i latou ia o lo o faia ia tuuaiga soona fai lea o fai o fa, o agai ina ia Tuilaepa. Aua o le, aua o mea tonu o le tau faaleaga, o le faitala pepelo, faitala faatupu, faitala sese, ua taitaiina sese ai le mamalu o le atunuu. Lea la ua totogi e le fale faasalalau lea ia le a foi ia le tupe lena e 789 miliona tala i le a foi i le kamupani lea na suina ona o le sese o faamatalaga. Ah, sese o faamatalaga. And I hope foi lele, it's a lesson foi lele mo i latou o lo o faatupua tala pepelo, na o lea ave i fale faasalalau. Na faasalalau lea e a foi e fale faasalalau ia o tala pepelo ma tuuaiga sese, ae le moni. Pei la o le mea na, o se aoaoga tele lelei, o se aoaoga lelei tele lea mo le tele foi o fale faasalalau. Ia aua lea ua tatou vaai nei, 789 miliona tala. E le se tupe laitiiti le tupe lena. And it's the biggest settlement ia o ni mataupu faapea e ave i luma o le Faamasinoga a Amerika. O le tau faaleagaina lea o se tagata, po o le tau faaleagaina ni tala sese ma tala e le moni ma le tonu, o lo o faasalalau, a o faafogafoga ia le atunuu lautele. Ou te nofo lava au ia ma ou tilotilo i ai i nei ia tatou ia ma le ma tala soona fai, tala ua uma ona fai, ia e tau faasese ai ia le atunuu. Ia, o leaga e le oo le tatou atunuu i ni tai fia miliona tala, ae pei o le aoaoga foi lea Toleafoa, o le aoaoga, e faamolemole, taofi pea ia le mea moni ma le mea sao, tautala i le mea sao, o le tautala foi lena i lou faamaoni, e le gata o oe lava ia, o lou aiga, o a foi o lou nuu, lou itumalo, ia ma le Atua. Aemaise lava ia le silafaga ma le faafogafoga mai a le Atua i tala ia te faia i aso uma, e le o sao, e pepelo, ma tulaga faapena. Ia, pei o tulaga na sa ou fia talanoa ai au ia Toleafoa i lenei taeao ona o le tulai mai o o vaega nei, ia foi lele i mea mea tau polokiki. A o le faataitaiga sao lava la lea ua fai loa i o i Amerika, a, alu loa le, le, foi le, le tagata lea e ona le, faasala, le fale faasalalau lea o le Fox News, ia alu loa toe totogi le tupe i o i le, a foi i le, i le, i le kamupani lea na suina. A, ia ae mafua la le sue se kamupani lea, ua fai mai, o a foi o, fai mai ia le se kamupani, ua, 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 ua leva na fai faasalalauga ia Trump, a, e le sao, e le, e le sao ia masini lea e a le kamupani lea, lea na faitau ai ia le faiga palota o le 2021 a Amerika. O le aoaoga sele lava la lena mo au Toleafoa o le vaega foi lea, tautala i lou faamaoni. Aua e tele lava le aafiaga. Tautala i lou faamaoni. O le mea lena o lo o fisilasila i ai le Atua Toleafoa. Moi lelei lava. Aua o le mea lea na e whina le tāua e tele le mea lea whina lea a talanoa. Ai na ua fia whare so manatu? Moi. O le mea la lea fia whina le manua la e la te lunga le mataupu lea. A. I le mataupu lava lea, lea ua faamaonia mai le Faamasinoga, e soli faavae, soli tulafono ia le mea lea na fai i lalo o le faleie. A. O i la, lea la lea e mafua ai ona vevesi le tatou atunuu, a, ona o le le aumaia o tala sao, a. Lea lava e whina le tatou te talutala atu i mea nei, o mea na tau tala sao. Ioe. Ia, ae ifo ai loa le auvaega lea, tau ai maa mai ma faaleaga mai tatou, a, a le faamatala atu, a. Ia, na oo atu loa isi tulaga foi le ua faaleaga faasoloatoa mai lava talatalanoa, ona o lenei lava tamai mea laitiiti, o le soli faavae, soli tulafono. A o ai le faavae? O le Atua. Faavae i le Atua Samoa. O le faavae a Samoa o le Atua. A ua soli. A, afai la la ua soli le faavae o le Atua, o ai le tagata kerisiano e le, e le, e le, e le taumafai e puipui ia Iesu, pe puipui le Atua, ua soli le faavae. Pei o le tulaga la na a talatalanoa. Lea la e talatalanoa atu ai ma faamalamalama. Ae feosoi mai ai polokalame ia, ma fai tala, ua, o le mea tonu lava lea ua e saunoa ai. Ae talatalanoa Tesa, mea lena ta te tatalo atu ai, atonu lava e alu alu tafa le finagalo o le Afioga i le Taitai Sili, e la e mau ia faamatalaga i luga o upega tafailagi, aemaise lava le polokalame lea e sau mai Niu Sila. A, latou lea sa faia le tau faaleagaga o le faatau e Tuilaepa o fanua. A, sa latou faia le tau faaleagaga ua tele tupe a Tuilaepa i fea ma fea ma fea ma fea. A, aemaise le litio lea, leai ma le isi litio lea. Ia, e manaia foi, e sao le upu, a, e tuai lava e fai mai. Mai ua leva ona uma le, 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 le case na Amerika, a lea lava la faatoa maua mai le tali. A, ia, a tulai mai le faigamalo a le Afioga i le Taitai Sili, se taimi, ia, kulikuli pea, e tatau lava ona mai i luga. Ia, pei o le tulaga lena le atatanoa le sa e faaiu atu ai foi se tali o le tatou Maota o Samoa, viiga o le Atua. Ia, ua lelei. Ia, e, o le tulaga lena, aua o nei mau tuuaiga uma lea sa fai. A, I. E, no, a, a maua le avanoa e, e ave i luma o le Tulafono, Tai lava. Ou te lagona e tele lava la le faaletonu ua tulai mai. O mo i latou ia na faia ia, ia le taufaasese lea ma pepelo le tatou atunuu. Aua o le mea moni lava, e toatele lava le tagata o le tatou atunuu ua, ua mulimuli ai, aua e faapea, e sao faamatalaga ia o lo o fai, faamatalaga taufaasese ma le moni, o fanua fia selau eka ua, ua ave ai foi e Saina, a, o le, o le tele o tupe ua aveese e le a foi e le, e le faigamalo a le HRPP lea sa i ai, a, o le matua tele lava o le soligatulafono, a, ua, ua, e le ua, fa, ua ave fanua e, e foi e Saina ma le tele o isi mau mea, a, pei o le tulaga lena foi lele e a foi, se alofa ia, alofa ia, tuu ia le mea lena o le pepelo taufaasese i, i le tatou atunuu, ae saunoa i le mea sao, le mea o lo o e tilotilo ma e vaai ai, o lea na tupu. A, a o le faalavelave la, o le tele o tuuaiga ia na fai, ae e leai ma se mea, e le o mafai lava ona aumai aemaise pei ona saunoa ia Tuilaepa, a, aumai lava se faataitaiga e tasi. E, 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 na ou, na ou faia le mea lea, na ou faia le mea lea, mo, ma ou ave ia seleni, ave tupe, ave lau fanau i aoga i fafo i tupe a le Malo. A, maumau e pe a mafai ona omai. Aua ou te lagona, ia o i ina la e maua ai i ituaiga mea faapea, aua e tasi lava le sue, a, ia uma. E le tele ni tatou tupe i Samoa nei, a o le tulaga lena e ono oo i ai, ia i le fai o, fai o faamatalaga pepelo, ia i mataupu lea o lo o tulai mai ai pea ia le faaletonu ia i totonu o le tatou atunuu. Ae Toleafoa ma Nuu, lea la ua agai atu loa i o i le, i le susuga ia Tuilaepa. Ia, ia, oh, ia, ia, okay, kai I le tulaga lea, lea e a foi e, lea o lo o tau tapena mai oe i le, i le potu, i le po toeaina. Ia, na tatou amata ai loa la ia Toleafoa ma, ma Nuu. E faamalulu atu foi ona o lenei taeao ua, ua fai foi sina tuai laitiiti o le tatou polokalame, ia ae pau lava le mea taua lea ua, ua susu mai ia, ia le Susuga ia Tuilaepa, ia o lona uiga ia nai minute, ia ona amatalia loa lea o le, o le faatalanoaga a lau Afioga Toleafoa ma, ma ai foi ma, ma le Susuga ia Tuilaepa. Malo. Ioe, ae pei o le tulaga lava lena lea o lo o i ai i le tele o le faaletonu lea e i ai i le tatou atunuu, ae le alu lava i lalo. E le o alu lava i lalo le faaletonu tele lava lea o lo o i ai i totonu o le tatou atunuu. Ua, ua avea ia, ua avea mea pepelo e ua taumafai e avea mea sao. A, a o mea sao, a, ia o mea pepelo na. Ia o lau, o te, o te, o te faauiga, faauiga, faauigaina lata mai lena. O le tulaga lea o lo o tupu i totonu o le tatou atunuu. Ae tatou tatalo pea i le Atua ia maua pea le agaga foi lele o le o le toa le tatou atunuu ma le faafogafoga foi ma i aua e te logofia ai ia faamatalaga e le moni ma faamatalaga pepelo. A, ia, e umi lava ae vaai atu ua nimo. A folafola folafola su ae leai lava ma se mea o faia. A, mea na na o folafola ae leai se mea o faia. A, ae ia na la e te iloa ai foi i ina, ia le le faamaoni o tala. A, tala e faia. Ia o faafogafoga moi ia le, ia le mamalu o le, o le a foi o le, o le, o le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i so o se tafa o le, so o se tafa o lenei lalolagi Toleafoa ma Nuu. Ioe. O le pine lena o lau saunoaga Tata Tesa, o lena e te fai oe ma tatou sui nai Samoa, o lena e te saunoa ma fetalai mai Samoa, ae leai lava se mea faapea ua e solia se Tulafono. Ia, a lea lava tatou te talatalanoa pea i aso uma. A na faapea nei la o, o, o oe o se isi o le vaega la, a, ia ae faapea la e ua e, oh, ka, ka faapenei muliga le suega o leoleo le, le suega o, a, a lea lava e vaavaai mai pea ma mea, a lea e aumai pepelo le mamalu o le atunuu, a, ma le isi alii lea e lafilafi, a lea ou te vaavaai atu a Ainuu, e le o lafilafi lava le afioga i le Atanua Tesa, a lea tatou te vaavaai atu i ai, e le o lafi mai. Ioe, ia, pei o tulaga na Ainuu. Malo le saunoa i lau Afioga i le Ataata Noa Tesa. Ia, o faiga lava lena o le, o le wife o le olaga fai mai ai ia le isi loomatua. Ia, tatou talanoa foi i le aufaitala pepelo. Ia, e lelei la atunuu la e fai a latou su, a o tatou, a fai le su e fiu mea e faatali le taimi e faataunuu ai. A oo foi i le taimi e faataunuu ai, ia o fea ni tupe latou te totogia ai mamalu o le atunuu, o la e faatalitali mai i a latou totogi e avatu i leitio i fafo. Ia, a o leitio foi ia i fafo, ia o la foi e faatalitali atu foi latou ia i le faigamalo e totogi mai foi latou ma. O le a la le tupe? O le a faafefea o le a faafefea ona tagi mai ni su tai fia afe tai fia miliona ae e oo lava i se $10 i le taga e. Ioe, tulaga lena e. E faafefea la le miliona lea na folafola e Olo e sau e su ai au. Faafefea na fai mai e le se $10 i le taga ae na e tai miliona na e totonu o taga. Moi lelei. O lea foi lava e te saunoa mai i Samoa, a o lenei lava e folafola mai i inei e o atu loa i Faleolo. A po o le a le mea o le a omai mamao ai nei, a loa ifo muamua ia oe. Le a ua faataunuu ai ia oe, o maua foi lena. O le, o le tau, o le tau faamata'u leaga lea lea o tulai mai. O lea ou te manatua ia le afioga a Tuifaasisina, a, lea na sau e asi mai lona aiga ina ua, ina ua tatala ia le ia tuaoi o le tatou atunuu, a, lea na sau ai ia Aperila, o ia Aukuso, Setema, o le tausaga lea na tea nei, o lo o i ai lana fanau, o lo o i ai o le latou aiga, o lona toalua, ma le latou au aiga uma i o i Amerika, a. A lea la ua sau i nei, ae taofi ai e le, e le tagi lea na faaulu e le Failautusi a le, a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. A, ia, a lea foi la, o lea foi la ua tau maua mai, a, o lea foi e aafia ia le, ia le a foi ia le, ia le, le alii lea, le Failautusi, a, i nisi o tuuaiga, ia, e i ai se taimi e oo lava i ai le faamatalaga, a, a lea e foliga mai, a, e toatele lava tagata lea i Samoa nei o lo o i tua o, o a foi o, o fake pages foi ia a le, a le a foi a le, le fake pages a le, a le Facebook, a, ia, e i ai lava le taimi e maua uma ai i latou nei ia Toleafoa, a, a o le pei lena lea ua na malaga mai Tuifaasisina, ia lea ua le mafai ona oo mai lava i le aso lea lava o lo o i Samoa nei, e faapefea la le aiga o le, faapefea la le aiga o le fanau, o le toalua ma le aiga o ai foi o Tuifaasisina, pei la o le tulaga tonu lava lena lea e, e le, e le fetaui ai ia, ia tala taufaasese ma tala pepelo ia o lo o fai i luga o upega tafailagi. A, aua a e alofa iā oe, e tatau foi ona e alofa i le isi ou uso a tagata. A, ae le o le fai o tala pepelo, tala le moni, tala taufaifai, a, tala tuuai i le a foi i isi tagata, ia na le matagofie la, pei la ona ou fai atu i le i le afioga ia Tuifaasisina, o le tele o le faaletonu lea ua oo i ai. Ia, ai o talu le mai la, ua ou lave fau o lou la tautaloga foi lele ma lou manatu ia Tuifaasisina, a oo Tuifaasisina, a, a uma le mataupu lea, ia ona toe faasaga loa lea ia i latou le faia tuuaiga lea e taofiofi ai nei. A, e tatau ona fai ai se, se a foi se, se action a ai foi e Tuifaasisina i tulaga ia e, a tulaga lea ua taofiofi ai ia, ia lea foi tamaitai ia i totonu o Samoa, a Toleafoa ma Aganuu. Ia, a, ou te talitonu Atanoa, ia ai lava o le tulaga lena lea e folafola mai nei. Welcome to Faleolo. Ia, ia o le tulaga lena lea e folafola mai nei e o atu i Samoa na, na vavao ai lava lea ma faapena ai lava. Ia pe la o ai e popole i ai. Nei o le tulaga. Ia, ae o le mea sili lava, ia, tatou tapuaia foi le afioga ia Tuifaasisina, ia, e toe ū lava i ai ia, ia latou aū. Ia, e lelei lava la ia le FAST latou ia, ia, a o le mea fia ola lena. Ave i le ava Niukini. Ia, aua le ave se isi mea. Na o le ava Niukini a ua tifa mai fafo. O lea foi na sola atu foi ia ia i ana mea sa fai i inei i Ausetalia. A alu foi fai lana faatoesega i le isi foi lea, le isi foi tama faasalalau lea na ona faapoa. Ia, a na ua fiafia e alu e ave tagata i o i le. Ia, talu ai Samoa, lea ua mafuta mai le Afioga i le Taitai Sili, malo lava le onosai i le agaga faaaloalo, ia e faafeiloai foi i le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono Lupe Suleai Sailele Malielegaoi, malo lava le soifua manuia i lenei itula o le taeao, Doctor Sailele. Ia, malo foi le tautua atunuu. Viia le Alii o lo o maualuga Lona agalelei mo lau Afioga Pele. Ia. Faamalo foi i lenei taeao. E a foi e... Ou te vaai atu loa i le lua fuifuilua. Ma le lua laei. E pei e faaosofia ai manatu. Faafetai lava. Fou o le aso. Malie lava. Viia le Alii. Manatu lelei. Tai lava. Ona o le agaga atoa le lua polokalame. Ia, o lo o tu i le va. Faafetai lava. Malie lava. O le anoano o tagata foi faitau eseese. Malie lava. Ia, Ae e taua tele le tou galuega o lo o fai, o le faamalamalama. Malie lava. Ia ma o le tagata e tu i le malamalama, mo le malamalama, o lo o i ai le Alii. Malie lava. O a foi faafitauli e feagai ma tatou i aso uma, ia o uiga lava ia e le mafai ona tuulafoaiina tatou e le fili, Malie e Satani. Malie lava. E osofaia pea, osofaia pea i taimi uma, leaga o le agaga atoa lea o Satani, ia faatoatele ana au. Moe lelei. Ma faaotoitiiti i latou e le lava e Satani ona tilotilo atu o atu saofafai mai le mea sa saofai ai. Moe lelei. A o avea ia ma taitai o agelu uma i le lagi. Malie lava. Malie lava. Ae o le gasegase le leaga na gasegase ai Satani, o le faamaualuga o le fia sili ua manatu ua sili atu lona atamai nai lo le Atua na faia ia. Malie lava. O le mea lava lena o lea o lo o lavea ai le toatele o tatou e osofaia pea e le alii o le lalolagi. Ia, ae o se taulaiga matagofie le silasila mai a le tatou Faaola. Tatou taumafai pea, taumafai pea e ausia ia aoaoga o le alofa o le tatou Alii. O i ina e taula uma i ai mea uma. Malie lava. Aua o le alofa e lavatia uma ai lava mea leaga uma e faafeagai ma le tagata. Malie. Malie lava. Ia, o le auala lena lea e oo loa lava i taeao sulu, ona ou sau lea ma lou manatu. Tasi lava lau pupula ia oulua, ia, mama uma mea o lenei aso. Faafetai. Malo le saunoa faatupu i lau Afioga i le Taitai Sili o faafofoga le mamalu o le atunuu. Ia, e leai lava ni mea foi lea ia maua mai Nuuu, ia na o le agaga lava o le Alii ma te soso atu ai, ia ua mai lau Afioga i lenei taeao aua sa tatou talatalanoa foi faaleseki oe i le aso ma le Aso Sa, ia lea ua vaai atu pei ua malosi mai lau siufofoga, ua aumai oe e le tama. O lea malosi. Moi, ia, le a alu atu loa le matou... O le, e i ai le mea na ala ai ona ou, na ou tau afaina ai. I. Ia, o lou vae lava lea osopa, a, I. i aso o le talavou, o lea e pei ua tau fai ma tau oso ai le mumu. I. Ia se vaai lava i ai i lenei lava vae paupaua. Ae ua oso foi i ai Satani. Ia. O le mea la lena. I. So o se mea e oso i ai le tama lena, a. I. E tatau ona e lagonaina le tiga. Io. Ia. Ia lea foi la ua le toe i ai se Satani. I. Ma ou feaaiga i le taimi e tiga ai. Ia, ua fetaui lava la le pese a le Ia, o lou Aso Sa. vae, I. ioe, pei o si ou vae kami lava lea sa ou fekamiai ai ma, ma, ma oso, ma oso i pauae a isi aiga kukuaoi. A. I. Ia mo mea o le soifuaga foi lava lea le maalofia lea fai mai ai ia, ia ai foi ia. O Paulo foi e aga le upu. I. Aso tamaiti. Sa ou laitiiti ma ou faia mea a tamaiti. Ia, a ua ou matua. I. Ia, ua tatau foi ona fai mea a tagata matutua. Moe lelei. Ia, o le a avatu ia le fesili o tagata matutua, a le au faafofoga. I. Na o sina mea laitiiti lava lea lau Afioga Taitai Sili, ua faamuamua atu nei fesili ona e na muamua mai ona aumai le fesili. Ua faateia foi matou nei i le matou matamata atu ma maimoa ma tapuai atu le ia le, le toe sauniga o se tasi foi o taitai o le Ekalesia, Ia, ua lau silafia foi le afioga foi le Aposetolo ia Viliamu Mafoe. Ae o le mea matou faateia ai, ua manaia foi le sauniga ae faapea loa le saunoaga a le Taitai, ia, i ai suiga na mai e le Atua, ae aumaiga le suiga, ua maua le avanoa e saunoa ai le afioga i le Tamaitai Palemia ma le Faigamalo. Ia, na matou nofonofo lava le mafaufau, o le a le faasologa o mea ia le eseesega o tulaga faale ni maliu faapenei o taitai Ekalesia ma ni maliu o tagata o le Malo. O le a le aafiaga ai o le Malo i lea tulaga lau Afioga i le Taitai Sili, ona o lea ou te matou faalogo faapea, o le suiga na mai le Atua. Lona uiga e le i i ai se polokalame a le aiga po o le maliu mo le Malo, a o lea tou vaai atu ua sui. O le a se saunoaga a lau Afioga i lea tulaga mo le malamalamaaga o tagata matutua? O Viliamu. I. O se tasi o taitai iloga. Malie lava. O le Ekalesia Kerisiano. Le foi vaega o le AOG. Malie. Ia, ma o lea ou te manatua lelei le tausaga 1998. O lea na faatoa uma ai ona ou ona faatautoa. Ae tu Viliamu i le taeao o le Aso Sa, e aumai lou tusi valaaulia, ou te alu atu i le sauniga tele lava e fai i luma o le fale o le Malo. Ia, avatu lava lea o pepa ou faitau ai. Ae fai loa le sauniga po o le 4 i le afiafi. Ona ou alu lea i ai. O au foi la e te le i masani tele ia Viliamu. A o le taimi la lena lea na te avea ma taitai le YFC, Youth for Christ. O lona uiga, o le autalavou mo Iesu. E tele la le sauniga na fai, pesepesega, ae logo mai loa e Viliamu ua faamavae aloaia mai i le toe avea ma le taitai o le YFC. Ia, faaleo malamalama foi la i le taimi lena i galuega o lo o aafia ai Viliamu. Ae te i loa ua ou vaai faitioga a nisi, faapea, ia lea foi ua nofo mai Viliamu i ae alu faatu le isi ekalesia fou. Ah. Ia, o faalogo foi lea pe na amata i nai tagata toaitiiti i se fale pe i tua ane o le fale o Eveni. Na amata ai le latou ekalesia. O le mea matautia, i nai tausaga ae oso i luga le fuainumera o tagata. Malie. Ua auai, aemaise foi la latou sa i le YFC. O lea ua o atu uma e lagolago ia susuga foi ia Viliamu. O ina la lea na amata mai ai le maua mafutaga ma Viliamu. O se taitai matautia foi le mataitai. Malie lava. I le toatele o latou na tosina atu ai foi i lana ekalesia fou. Malie lava. Ia, ma le lauga foi ua amata ona sau i luga o faasalalauga lauga a Viliamu. Malie lava. O se tagata taitai e tapena. Ma o le mea matautia sa ou matauina, o le toatele o tagata sa lolotu i isi ekalesia, e le toaaga i le lotu. O isi tagata o le matua faaletonuga. A ou vaai atu, ua tosina uma i i ia Viliamu. I, malie lava. Suia ai ma le latou olaga. Malie lava. Ia ma maua ai ma o latou tofiga faa-faifeau. Ia, ona tuputupu ae lava lea o le ekalesia. Ia, ma e tele taimi na matou valaauina ai foi le aposetolo e afio mai, e susu mai e fai foi le matou faigalotu ma faufautua mai i le Malo i le afioga ia Tofilau. Faaauau atu mai ia te au. O le vaaiga puupuu la lena i le umi o le soifua foi o lenei foi taitai. Ia ma ona iloa i le tulaga o le amata loa ona fausia ia faletatalo. Malie la. Fai ai latou sauniga. Ia, tele foi la taimi e toai mai ai. Se matou te fia faaaogaina ia fale la o le Malo la e avanoa i Aso Sa. O oe faaaoga. Ah. Malie la. Fale ia i le Tuanaimato. I Vaitele. Fale foi e taalo o le Malo. Ia o la e avanoa. Faaauau ai foi le ina o le sauniga, ia matou tele foi o taimi faatuina ai le faletatalo lea o le Malo lea i luga o le mauga o Vaea. E tele lava le mafutaga a Tofilau ma Viliamu, ia ma au nei foi ma Viliamu. O le mea la lea e te fesili ai, e ave lau faafetai i le Afioga i le Minisita Fiame i le manatua o le faiga faavae lea a le Malo. Malie lava. E aloaia ai ia taitai o Ekalesia. Malie lava. Ia ma o atu ai leoleo e faafeao le lona sa folau. Ia, avatu ma le fua o le Malo, le meaalofa tupe e tau ai ia le Malo, o lona uiga, le Ao o le Malo, le Kapeneta ma le Palemene atoa. Malie lava. Ave ai le meaalofa tupe e a foi e faaloia ai ia le taualoa o se taitai o Ekalesia. Malie lava. Ae sao lelei lau, sao lelei lava lau saunoaga, e le i soona faalautelea le mea lea. Muamua atu, sa na o Palemia. Malie lava. Peitai ane, ina ua tulai mai le HRPP, Alofa e. O lea foi so se taimi lava e talanoa mai le Afioga i le Taitai Sili, ia, tatou onosai. Malo lava le onosai mai le mamalu o si tatou atunuu se i. Ia, saunoa lau Afioga i le Taitai Sili. Sa avea foi ma Fofoga Fetalai le Afioga ia Amoa Tausilia, o le fetalaiga ia Amoa Tausilia i le 1991. Lea Palemia ia Tofilau. Ona ma ole i ai i le sauniga na fai o i lona aiga i Aleipata. Po o Samusu ea e na fai ai. Oo loa i le tulaga o le lafoaiina o le fua a le Malo, o le faaaloalo a le Malo. Ia, o au la ma Tofilau na gaugaua le fua. Malie la. E le o se galuega lea e masani ai se Palemia ma se Sui Palemia. Malie la. Ia, faasolo mai lava lea o le galuega ia e faatino e le Fofoga Fetalai ma lana Matagaluega. E le i lelei la i lau vaaiga. Ae sosoo loa ma le tuumalo, ia, po o le usugafono a le toeaina lea o Asiata Fouvale. E sa faipule, ma e sa alaala la i lona aiga i Vaimoso. Taimi la lea ua ou Palemia. Ona ou alu foi lea i ai i le sauniga le la, na gaugau e le aufaigaluega a le a le a foi a le a le fono. O le faale, na faaletonu foi le gaugauga. Le o tau manatu pe na pau le fuaa. O le umaga o le o le o le sauniga lena, ou sau loa i totonu o le Kapeneta, sui loa ma le faaiuga. E le toe faia e le e le e le e le aufaigaluega a le Maota Fono ma le Fofoga Fetalai. Ia, po o so o se isi lava, o le a omai leoleo e fai. Malie lava. Ona o le latou galuega tonu lea. E i ai la ma le isi mea na ou te i ai, o le e le i umi lou Palemia i le 98, ae tu loa le isi toeaina mai Vaitele, sa fesili mai ia te au, pe aisea o lea ua vaai ua oo ia leoleo e teu ia oi e sii le pusa ma ave le fua o le Malo i mo faipule. A o lona tama sa faipule, e le i faia i ai ni faaaloaloga faapea. Ia, ona ou fesili lea, o le a le tausaga na maliu ai lou tama? O le 1981. O le 82 faatoa omai ai i totonu le faigamalo lenei, ma sui loa le faiga o, o maliu i le mamalu lea ua... Ia, ou te faamalulu atu la, e taimi, ua, o le taimi lena, e le i lautele atu le, ia le, i le faiga a le Malo. A o lona uiga, i le taimi o, tau mai i le taimi o Tupuola Efi, e na o le ao o le Malo ma Palemia e fai i ai, e le i soona tatala. A o lea la ua matou tatalaina, ua faaofia ai ma faipule, ma latou ua maua pine taualoa. Malie la. Manatua la e le o se faiga tuai ona amata e matou, ina ua toe omai i le tausaga e 1989, nofoaiga o le 88 i le 91. Lea la na faatoa amata mai e matou mo mea o pine taualoa. O le aiaiga la o le o mea ia, o le isi lea mea o le a fai i ai le faaaloalo a le Malo. Ave le faaaloalo i e mau tofi a le Malo e aofia ai faipule. E o atu leoleo e faafeao ma tatala le tagavai a le Malo ma le seleni e ave tau ai le Malo ma le Palemene. Ua aloaia, tagata ua aloaia. Tusa la i le taimi lea, lea la ua faipule ma tagata ua taualoa e le Malo e fai ai faaaloaloga ia. Malie lava. E i ai la ma le mea ua tupu. Ua oo nei ina amata ona mama'i ia faauluuluga o Ekalesia. Le mea ua tupu, na o le tasi lava le faauluuluga ma le pakele i le atinae, le malosi o latou atinae. Lona uiga o le tulaga tau atinae o faatoaga lea e mafua ai. Na ona ai lea o ave ai lea o le pine taualoa a le Katinale, faapea foi ma ma le patele e toatasi, o Lui Tevaga. Monsignor. O le patele lea, ua lauiloa i le mea e patele ai loa. E leai lava se tagata faifaatoaga e tusa ma patele lea le tele o faatoaga. Malie. Talo, ma pai, sa na faia. Ma e so o se mea e alu i ai le patele lea, e matua tetele le faatoaga e fai. Malie. Aemaise o le avatuga o tamaiti, le tupulaga, e aoao ai i le atinae tau faatoaga, ma aoao ai e avea ma faifeau, patele. Malie. Ua tele la tamaiti ua na manuia ai, ma tamaitai ua avea ma taposa i le polokalame a patele lea. O le ua mamae o Tofilau. Malie lava. Lea la na matou onaina ai loa po ua to ai le matupalapala o le Katinale ma le ma le avo Patele. Ma le patele lea. Ia, ae tulai mai loa ma le isi mea ua amata ona mama'i ia faauluuluga o isi ekalesia. Aemaise la si toeaina o Faatoese, faauluuluga o le ekalesia Metotisi. Metotisi. Ae la le aso ua nofo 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 ma ou mafaufau. Aua ita fefe, e mataga le mea. Ae te i ua oti mai ia le Katinale, o atu leoleo a faapea, ae oo i le isi aso oti mai le ia Faatoese. E le mafai ona oo i ai ia leoleo, leaga e le i i ai sana pine taualoa. Ae afai e oo le aso lona tolu ae oti mai ma Lui Tevaga ia, toe o foi le ia leoleo, o le mea e oo i ai, ua matua faitioina ia au ma le faigamalo e fai mea faapito. O i ina la na faataoto mai ai loa ma le isi, ma le faiga faavae lea ua toe faaopoopo, faauluuluga uma o Ekalesia e ave i ai le faaaloalo. Aisea? E ona e maoae le galuega e fai e faauluuluga o Ekalesia i le tulaga o le ola faaleagaga o tagata o le Ekalesia. E fanau mai ai ia le tagata talitonu i le Atua e mulimulitui i aoaoga lelei o le tatou Alii. Ma o isi ia tagata e fesoasoani i le faanofo filemu ma le soifua atiae o tagata Samoa. Malie lava. A tuu loa la i ai faauluuluga o Ekalesia ma le tele o le galuega o lo o latou faia, e masalo e sili atu ona taua le ave o le faaaloalo i faauluuluga o Ekalesia. E le i umi lava, afai e le faia le mea lena, ae oti, ae oti ia, ia foi Faatoese, e leai se mea e faia ae oti le Katinale fai i ai mea e fai. O ia ave i ai le faaaloaloga lea, o le matua laulau matou i le mea lea o le fai mea faapito. Malie lava. A matau mai la, e loloto faavaega fai ai le mea lea. Malie. Malie lava. O le avanoa foi la lena lea na ala ai ona ona omai foi leoleo i ia Viliamu, o le isi lea toa o le atunuu lenei i le faatoateleina o agaga e a foi o i latou o e agasala toe liliu mai ma faatoateleina ai le auaiga o le Atua i le ola e faavavau i Parataiso. Malie lava. Malie lava. Ae ou te faafetaia le Ekalesia. Faafetai foi i le Atua i lona valaauina faapitoa o le agaga o lenei foi tagata e mo le talaina o le talaina o le talalelei. Malie. Malie lava. Ma faamalo ai foi ia Fiame ua mulimulituʻi faavae na o matou faia faatasi. Ae ua le lagonaina le upu foi lea e ese foi e matou faiga faavae. Malie lava. Ona taofi ai lea o le mea tatau ona fai. A lea ua ou vaai atu, ia, ua faatino e Fiame le to o le matupalapala. Ia, ou te faaalo foi ia Fiame. Malo saunoa. I, malo le saunoa lau Afioga i le Taitai Sili, lea ua faafofoga ia le mamalu o le atunuu. Pau sina tamai mea laitiiti lava na matou faalogologo atu, ina ua maea le molimau a le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia na tulai mai le alo o le susuga i le Aposetolo ia Viliami, e sa faautu lava ia lona saunoaga, aua, fai mai si ona tama, aua ne i faoa le viiga o le Atua. Ia, ona manatu la ia lea, a auai ua lava lea, au vaai atu foi ua fai le molimau, ia e faafetai lava i le vaavaai atu i le faafuasei mai foi o lena i ai. Ia, ae leai se mea ia na pau lava le mea matou te tulia, le agaga o Viliamu, ia aua ne i faoa le viiga o le Atua. I le manatu autu foi na le i manao Viliamu na o viiga o le Atua lona aso. Ae faafetai mo le taliga ma le fesili lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, se i see atu lava i... Manatua foi le isi a tatou polokalame. I. E na o le pau lava le mea na ala ai ona fai e le Atua le tagata ma mea o tumu ai. Malie lava. O laau ma maa ma fetu o le lagi, na o viiviiga o le Atua. Moi lelei. E oo lava i manufelelei. A tatou faalogo i le lele o le tulī ma tagi. I. O le auala lena e vivii ai le tulī i le Atua. Malie lava. O lona leo e oo lava i mea uma na fai e le Atua. O le tafe a le vaitafe, ae tatou faalogoina le leo o lo o sau o le taia o le vai i le ala. I. Ma maua ai le leo lena e sau. O le viiviiga lena o le vaitafe i le Atua. Malie lava. O le tagi a le manulele, o le ū o le sami. I. I luga o le aau, ma le emoemo o le fetu ma le sulu mai o le la ma le masina. O le auala lena e vivii ai le la. Faafetai. O le auala lena e vivii ai le masina ma fetu i le lagi. O le emoemo ma le susulu mai. Ia, a o tatou, e faatino i leo. I. Pese malie. A. I. La la e sao lelei lava Viliamu. I. A, lea foi la ua e pue maia. A. Faafetai lava. E, leaga o le mea lea na fai ai le tatou polokalame i le isi foi taimi. Taua lena o le auala na ala ai ona fai e le Atua tatou. Ia vivii atu ia te ia. Pei la o tatou, o tatou o lea tatou te, o tatou uma e aofia ma laau ma manu, o lea i totonu o le fatafaitaulaga tele lava. Malie lava. Tasi lava le fatafaitaulaga lea tatou te vivii ai i le Atua. A. Moi lelei. E auala i o tatou leo ma mea tatou te faia. Malo. Malo saunoa. Ia, o le a ta see ese ma le tulaga lea i o le mea sili lea ua manino, ia faafetai ia Viliamu Mafoe. E mamafa lava mataupu silisili a le toeaina. Pau le mea ia e oo ai i maa o le sami e alu ai lava le viiga o le Atua. Pau le mea, o lea ua matou maua foi tala faasalatua ia le lau Afioga i le Taitai Sili, ua tuua le Malo, ia, le Afioga i le Akepopo, ia, a o le tama foi o le Ekalesia, ia, a o lou tama foi faaleagaga, tulou lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, o le a se saunoaga a lau Afioga i le tulaga ua i ai nei, aemaise foi e te lua vavalalata tele ma le Afioga i le Akepopo, a o faafofoga le mamalu o le atunuu? E faafuasei oo mai tatou. I. Malie la. Ona o le aso lea na malaga ai, ua tigaina tele. I. O lea la i nai tala ia e maua mai, na uma atu lava lona soifua i luga o le vaalele. Alofa e. O le e o tatou lava nei, tatou te feoai. Oi lelei. I le lalolagi ma faatino le tatou valaauina. Ae tatou te le iloa le taimi ma le aso. Malie lava. Malie lava. E valaau mai ai le tatou Matai. Ia, a o lea ua valaau le tatou Matai, faamalolo ia galuega foi a le tatou Tama. Moi. Ia, o le tatou tatalo, ia maua sona nofoaga mau i le lagi. Malie lava. Malie lava. O le aso na faauu ai ia Mataeliga. Sa ou auai. Ou te manatua pea lena taeao. E le i umi ona faauu. Ae valaau mai loa ia te au. Ou te malie ae avea au ma Taitaifono o le Komiti o Mea Tau Tupe. Malie lava. O lana talosaga e a foi, e faaaoga foi se iloa o ia te au, aumai e le Atua e lagolago ai i le tulaga tau tupe. Matou te, i le Komiti la sa ou i ai, sa ou Taitaifono ai. Ia, sa i ai foi si toeaina o Fesago, Siaosi Fepuleai, e le matou Komiti. Ia, sa i ai foi ma Sui Epikopo ia Etuale, ia, ma isi, le afioga ia Tupuola Koki, o le isi foi suetusi. O le fonotaga muamua na laga mai ai e le afioga i le Arkiepikopo se auala e mafai ai ona faaaoga lelei aseta a le Ekalesia, aemaise le fale lea i Mulivai Feiloai ma Uso. O le fono lea sa mai ai ma Etuale, Fonti Etuale, o le architect, tagata Tusiata. Manoni Amanu. Ia, faaali lea o le finagalo o Etuale i le faaaogaina o Feiloai ma Uso, e faigata tele ona hire e faalapotopotoga. Ona na o pau lava lea o le auala e access ai le fale, le auala lea e faaautafa atu, e alu i uta i Lalovaea. A fesili lea o le Archiepiscopo pe i ai se isi auala e faalauiloa ai. Tele tagata. Ia o le tali la, sa matau foi avea uma i ai ma Fonoti. Se i toe tilotilo ane i se auala e alu atu i luma, alu atu alu atu i Tauese, ae punga i o i le Ofisa o Leoleo. Sa manao i ai Tupuola Efi a o Palemia e fai le auala lena e taofi e Katinale. Ia, atonu foi na mafua ona e le i malamalama lelei le Katinale i le aoga o le auala lea. Ia, na matua leaga ai lava le va o le Katinale ma le Palemia i lena taimi. Ia, a o lea la ua ou tulai mai o au o le Palemia toe Katoliko, a ua sui foi ma le... O lea ua Taitaifono, oi o lea ua taitai ia Matalina. Ia le Archiepiscopo fou. A ua ou tei lea lana tala na fai mai leai. Afai o le mea lea e taulia ai le feiloai mausu ma maua ai seleni, ua avatu lau ioega e fai loa le auala. A o lea e tu tonu ai lava le fogafalelua o le Katoliko e nonofo ai faifeau. Na fau faapitoa e le Katinale, ia aua ne i faia se auala i le mea lea. Ia ona ou faapea foi lea, ae, e ese foi le le tofa fetalai. O lea foi e i lea taitai o le Ekalesia ua tulai mai. O sina au tala puupuu lena. Faafetai. Aua e le i umi sou taimi, ae toe avatu loa le isi au fautuaga taua. Ia ae fai mai loa le toeaina ou te malie. Ia, ua lava ai au fautuaga. Ia, ou faapea loa, o, ia lona uiga la ua tuu mai foi la ma le avanoa i le toeaina. Ou te alu ai loa e atoa lou taimi ou te galue faa-Palemia. Ah. Malie lava. Ah, na o sina tala puupuu. Ia. Ae o le Aso Sa nei e fono ai le matou matou vikali atu. E 10 ia Matagaluega o Taitaifono ai la. Ia se i matou talatalanoa aua foi se polokalame aua o lea e le i fai lava se polokalame i inei. Moi. Ae le uma le faiaso o le Atua tatou toe talatalanoa i le agai atu i le lumanai. A o le i a o le i faia sauniga faaiu o le tatou tama. A o le mea ua tupu, o le aso 20, 20 i le aso 27 o le masina fou e fai le fono tele a le lalolagi i inei. Lea sa valaau e e le Archiepiscopo. Ia pei la ua ua kelea le mautonu lea ua i ai. Malie lava. Ona o lea ua malaga ia ua amia e le Atua ia le Afioga i le i le Archiepiscopo sa ia taulamua e talimalo Samoa i le fonotaga tele lea a le lalolagi. Ia, o uiga ia o mea ae aumai lava e le Atua le mamoe e osi i le taulaga. Malie. O le mea lena e tatou te loto tetele ai. Ona la e silasila le Atua ia Samoa. Na te le tuulafoaiina Samoa. Faafetai lava. Ia, o le talipupu atu le la ae matua faateia uma ia le Ekalesia ma le atunuu ina ua faafuaseia le faigamalaga a le maliu ma le oti i si o tatou tama. Malo, malo le saunoa i lea tulaga la ta me'i ese ma le itu faaleagaga i lau Afioga i le Taitai Sili, ae se i tope atu lava sina tamai, lea se saunoaga i le Faamasinoga lea on le taimi nei, aua o lea ua uma ananafi, ia, le Aso Gafua, le Aso Lua, lea ua uma le Aso Lulu. Ia, o le a sou saunoaga faatoafilemu i le tapuaiga a le atunuu, ona o lea ua faalogologo foi i tala faasalatua, ese foi le mea la e tau toso atu ai lava le e le Faamasinoga, ia aemaise foi loia o le la itu. Ia ua popole ai matou nei, popole ai lau faafofoga ma lau tapuaiga i lau Afioga. O le matautia o le Faamasinoga. I. O le matautia ona o le taua o le sao o le alii loia lea o Harrison. I. O le loia faapitoa i mea tau Tulafono Faavae. Malie lava. E pei la o le mau na ave malosi e le alii loia. e leai se power o i ai i le Palemene na te faatea ai se pe faasala ai ia au ma le ala i se ituaiga faasalaga faapea. Ae faaaoga i ai le ia le Tulafono Tumau. E leai se power o i ai i totonu i ina. O le power atoa lea i totonu o le Faavae. Malie lava. Ae o le tulaga la le o lea na te aumaia malosi. Sa i ai foi la ia loia na tu mo le Malo ma le Fofoga Fetalai. O isi foi tagata e tutusa faailoga. Ae peitai, ua matua le mautali lava le toalua lena na tutu mo le Malo. O papalagi uma mai Niu Sila. Fai lava si maotua tele o le silafia e le alii loia lea na matou engage ina. O le alii loia lea, lea foi na tapa i ai ia si toeaina foi lea sa na faa fetauia le Tupu Toga. I le tele foi o nai ana ia mea faaletonu na fai. Ae lea na uma ane ua malo ai ia si toeaina lea ae faiaina le aiga tupu i Toga. Ae afua mai i le le mulimulitaia o le faavae o le Malo. Ia, a o le taimi nei la, ia, la ua lafo i alii faamasino o tatou e fai i ai le filifiliga, ia ona fai ai lea ma le iuga. Ia, o lea la ua, e tasi lava le aso na fai ai. Uma uma lava na fai mai lava i le taeao, se i tau lava i le 5 i le afiafi. E tele lava la le mafanafana o le loto i taualumaga ia e alu atu uma lava faamatalaga i le Observer. Na e sao lelei le avatuga lena avatu e le Observer. Faafetai lava. Ia, ou te faamalo foi i alii faamasino. Faafetai lava. Ia le tatou foi e tatou te le o iloa le faigata foi o le latou galuega. Malie lava. Malie lava. Ae ou te tatalo lava au i le Atua, o le Atua o le alofa, o le Atua manatu. Malie Ia foi atu le, ia manatu lelei tatou faamasino aemaise le Faamasino Sili i le latou soalaupulega. Ia ma taunuu ai i se faaiuga e lelei mo le agai atu i le lumanai. Malie lava. A o lau lava, lou lava taofi, o le iuga ia na fai e Fiame ma le ma le latou vaega ma le Fofoga Fetalai, ua faalagolago ai i le malosi o le toatele o latou. E mafai ona ou faapea atu, e i ai le itu lelei ua tupu i le taimi lenei. Malie lava. E i ai le itu lelei. Leaga o mea tonu lava ia na fai e latou, e le mafai ona, e le sese lau tala lea e fai atu. Sa faaosoosoina uma ai foi le HRPP i na taimi. Malie. Malie lava. E le mea lea o le ita ma le agaga tauimasui i le tagata e finau vale, se faipule e finau vale. Sa i ai foi musumusuga faapea, e fai ni, e faamalosi le Tulafono, oi, faamalosi le Palemene e fai iuga faapea e faatea. E pau lava la le lape, e sa taofiofi lava e matou le ia ituaiga manatu ia totoga e pea i taimi e luluti ai le felafolafoaiga o manatu. Ia, aemaise lava o le toe omai i tua faalauaitele atu i le leitio ma a ma nusipepa ia latou tuuaiga. Sa fai ai foi la le mea lea o tuuaiga le faavaea. Ae sa i ai lava le onosai, aemaise lava le Fofoga Fetalai na i ai muamua ia Toleafoa, o le tagata matua lava tapena i le tofa mamao. Malie lava. O le onosai ma le faapalepale. Ia o le tele lava o taimi ua avea ma mea o gagana foi e a matou talanoa pe matou te sua ai. Ia, i tua. E ao foi isi faapea se Toleafoa. Se le faalavelave lea o oe ua e agelu tele. Na e te iloa lelei lava le le mafaufau o le vaega le la. Ia, o le a se upu a fai, o lea na faanaunau atu ia te oe, ae sau lau iuga, malie ia, tuu maia lau galuega ia te au. O lea ou te mafaia ona ou fai toatasia. Ae o lau faafetai foi, e ui ina faaosoosoina matou, mai lava i le taimi o Vaai, Tofilau, tau mai ia te au, e matou te le i suia ni ni a foi ni mea e faigata e tuli ai ia ia se ia se faipule ua faatupu ita i totonu o le Maota. Leaga o mea ia, o le aiatatau. Malie lava. Malo le onosai i le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, ua kei au faaletonu mai. Ia, aua le popole. Tai foi ia Ia, lau Olisitau. mai, lau mai. Ia, saunoa mai lau Afioga i le Taitai Sili, faamalulu atu. Ou te le tio la i le tulaga ua ua vaivai ai le vaega lea ma faia ai loa ni gaoioiga matou te le i faia i le matou taimi. Malie lava. Ae o faiga la ia ua fai nei, e i ai le upu faa-Samoa, e aoga mea tutupu. Malie. Maua ai mafaufauga lelei. Lea la ua tupu, ma o lea foi ua matou agai ai i le faamasinoga, ia o se learning curve, o se taiala lea mo nisi faigamalo i le lumanai. Malie lava. Ia i ai pea le tofa fetala'i e taofiofi ai le tulaga foi lele o le ita ma le tauimasui. Malie lava. Ona fai ai lea o Tulafono, taofi ai le aiatatau, ae le silasila po o i ai se malosi faatinoina ai mea faapea. Ia, ia te au foi la ia, ia, e le mafai ona ou, leaga o tatou uma e osofaia pea e le alii o le lalolagi. Malie lava. Ia, o lona uiga ua i ai foi le tulaga o le vaivaiga faaletagata i le la foi vaega, ma fai ai se mea o la e manatu o la e sao. Ae o lau lava faafetai, ou te faafetai i le Sui Taitai, faafetai ia Leala, faafetai i sui usufono toaitiiti o le matou vaega i le loto tetele ma ave mea nei i le faamasinoga. A o le faafetai tele, e le mafai ona matou faia mea ia pe ana leai le lagolago mai a outou i le itu tau seleni. Lea ua matou faaaogaina lelei e totogi ai loia taugata, a o latou lea ua faataoto maina ia le auala o le toafilemu mo faigamalo a Samoa i le agai atu i le lumanai. Afai foi e malo matou, e le o se malo e tatau ai ona matou tauemo i le la foi vaega. E i ai le mea faapena e tutupu i le tatou olaga. O se taimi ua e vaivai ai e pau. O se taimi foi e tatou toe faatoese ai i le Atua o tatou vaivaiga ma tatou toe tutū. Malie lava. Malie lava. Ia, pau lava le mea e ave ai pea si a matou tuualalo i le Malo, silasila totoa pea, aua le tuua auala tuuitiitia ai le fai mea faapito o lo o fai nei. Malie lava. Ia, aemaise le taofia ia lea mea o le faaaoga le tatau o ni folafolaga faatupu ai le taitaiina sese ma sasafa ai o tatou tagata i ni faamatalaga o le a avatu le miliona o le a leai se mea o vea. Malie. Ia, Malo. O le mea foi la lena e faamalulu ai foi, o a ni lagona e tupu, ia matou lafoga. E leaga o mea nei o mea faapolokiki. Malie lava. Taimi o Patu, o le tele o nei mea na moli ai matou, e le o ni mea e mafai ona fai i taimi o Patu. A avatu ia Patu le mataupu faapea, o ni lafoga ua a ma a ma a, tasi lava le tala a Patu, se o mea faapolokiki, e le amanaia e matou. Malie lava. Ae o mea tutupu e aoga. Malie lava. Mo le taiala foi mo faamasino, e le o le vaai mai lava o mo mea o polokiki mea e fai, ae avatu lava talia le talosaga, talia le talosaga, fai foi le latou galuega. Ave na o mea e tatau ona fai. A o mo mea o lafoga, mo mea o polokiki, e le tatau foi ona sui ai le tofa i le faamasino e loloto ia le amiotonu. Ia, o le faamatalaga lena o lenei taeao. Malo, faafetai. Ia, le agaga fiafia ma le agaga faafetai foi le viiga i le Atua i le tatou mafutaga faifaipea ma lau Afioga i le Taitai Sili. Faamanuia atu foi tama ma tina matutua. Na o le latou fesili mulimuli lava lea, e le tautalia foi pe a le finagalo ai lau Afioga. Ia, o lea fai mai o lea ua pei ua tuuaia le galuega foi lea ua maua e Saina, a, ua pei ua tuuaia o faiga ia a le HRPP i le saunoaga lea a le Susuga ia Olo, faapea o galuega ia lea ua maua nei e le, e le fina le e Saina, a lea sa i lalo o le ADB, lea faapea pei ua sau faapea o mea ua uma ona na saini outou. Na o sina mea na ae le manao e tali mo lenei taimi, leai foi le isi ta polokalame, le atu atu o le agaga fiafia ma le faafetai lena e momoli atu. E tatau ona ou tali. Ia, lelei. E pei lava ona ou fai atu. E le i maea le faatalanoaga. O mea nei. Ae taofi loa ona o le tulaga o le faiga palota. Ae o lea la o le a avatu lau faamatalaga ina ia tusitusia i le Aso Sa. E faamatala atu ai, o le auala lea e alu atu i i, fesootai ai ma Siumu, ua faatolu ona fai. Na fai muamua i le tausaga 1974 i le uluai nonogatupe a tatou na fai i le Faletupe o le Lalolagi. Tatou nonogatupe muamua lea. Manatua, faatoa tatou ofi i totonu o le Faletupe o le Lalolagi i le 1973. A o le 1974, faatoa talia ai le tatou nonogatupe muamua mai le Faletupe o le Lalolagi. O le faiga la o le auala lea i Siumu. O au la sa faafoea le ia mea o negotiations i le faatalanoaga lea. A oo i le galue Ofisa Sinia i le Matagaluega o le Tupe. Ona aumai loa lea e fai le galuega i le 74 i le taimi lea o Mataafa. Le umi ae tuumalolo Mataafa. Take over loa ia Tupua Tamasese faaauau i le 75, ae 76 fai le faiga palota pale mai loa ia Tupuola Efi. Lea la na faamaea i le 76 le auala lea faatupe foi e le Faletupe o le Lalolagi. E alu atu ai Tanugamanono e tau i tua i Siumu i le Magatolu. Ia, e manatua la, o tatou e timu, timu, timu. A o i le mea lea lou toe o atu mauga, e sau le vai mai luga. Lea la na matua taei uma ai le vaega tele o le auala lea, amata mai lava i timuga tele ia na tupu i le 1989. Lea na tafefea ai isi fanua oti o i ai isi pusa, pusa oti. Taua lava le tafe talepe ma mea o sima ma ave ma pusa oti o isi aiga tafefea i luga o le sami i le aso na sosoo ai. 89 malepe ai ma le auala laupapa i Vaimoso. Tele mau auala malepe ai e le 89 lena. Ia, ae 90, le aso muamua o Fepuari, ae oso mai ia le afa pito maoae lea ua tupu ia Samoa ofa. Lea na matua leai se fua o se niu na toe tuu, oi na toe i ai. Malie la. Muka mai ai ngā manipopo e toe ave i fafo mo le 5 tausaga. Mo e lelei. Maoae timuga i le taimi na oso ai le ofa. O la e tu lau taavale maua ma Tofilau ma toatolu ma le pule o le pule o Public Works i le taimi lena. Le tama lea inisinia nei o le Ataua. E tu i luga i le i luma ae o le i uta i Vailima i luma ae o le fale foi lea fale tatalo le la i ai a le isi foi ekalesia. Ma matou tilotilo mai i lalo ae alu atu le matagi. E tiga na tiafa lea loka ai le matou taavale. Ae faapenei lava le le a foi le le gaioi o le taavale. I le malosi tele o le matagi. Ma timuga. Iva, toe oso le valelia i le 91. Toe oso le cyclone o Lynn i le 93. Toe oso ia Evans i le 2013 ia Tesema. Leaga e o atu ai tagata foi ia i le lata, o la le ua taupe mai taavale i luga o laau i le malosi o le o timuga ma tafega. A malepe uma ai ia vaega o le auala lena. Lea la na fai ai loa la ea o le o le o le toe fausia faalelei numera 2, faatupe mai foi e le World Bank. O le galuega o le a amata, ae maua i ina, e i ai aiga e le i faasalalaua o le a e moomia mo le auala latou fanua. Lea la na taofi ai loa vaega o le auala, ae na o vaega o lea ua matua leaga le faaleagaga. Lea la e vaega la ia na faaleleia, o le isi lea extension tele, lea alu atu afe ai i uta i fanua o le Pope, i uta i Malolo Lelei, manaia i ina. Ia ma luga mai o Siumu. Pau la na o le vaega na faaleleia. Ae taofi uma le isi vaega se i faalelei mulimuli. Ona o lea ua i ai le lape lea, e le i fuaina ia fanua O aiga ia e aafia ma fai se taui. Lea la na toe kolo ma a le faiga lona tolu la lena. Lea na matou amatamea ai. Ae toe taofi, a, ona o le ua oo mai le faiga palota. A ua i ai le tupe e fai ai. Oo atu loa le vaega lea, o se vaega o le latou polokalame foi lele o le vaavaai vale, a, o le saili masei, se i sailiili pe sao nei mea. Ia se vaega fai mai ai i le 2021, le a foi vaavaai masei. La e vaai. 2022 o fai lava. Lea ua oo mai le 2023, lea la faatoa saini loa le feagaiga ma ai foi. Ma saini. O lea la faatoa saini loa le feagaiga ona e tele galuega e tatau ona fai. E la e malo ai Saina. E a tilotilo la i se isi itu ina ia malamalama lelei se mea. E le faapea e omai lava se faalapotopotoga omai faatonu tatou i le mea e fai, i le mea e manao i ai. E leai. Tatau ona faalogo foi taliga i le mea o lo o i ai le finagalo o le Malo. Moi lelei. Ma le ituaiga finauga lena, lea na fai e tatou i le faletupe tele o le lalolagi. Lea na mafai ai ona fai e Lucky Ott. Ia le auala lea na pasia i le 2013 e tau i le malae vaalele, lea e fai vaega. Amata o fai e Luki, ae te i ua alu alu ua oo atu i Malua, a, toe finau tatou, lea la na faaopoopo atu i ai ma Silva ma Charlie Ulia. Ina ia faaaoga pea tatou tama fanau. Lea la sa tatou finau ai. Malie lava. Tatou manumalo ai lea i ina, oi ua fai mai le World Bank ua lelei. A lea la ua oo loa i le pito lea, a, o le a la le mea lea ua tupu? Ia lea la ua fai e Saina, e le ua le maalofia, ona ua alu i luga le tau. Moi lelei. Ae o mea faapenei, ia malamalama foi tagata. E agavaa manatua o tupe ia e faatupe mai ai ia poloketi nei a le Faletupe o le Lalolagi ma le Faletupe o Asia, o tupe a Malo tetele e aofia ma Saina. Moi lelei. E aofia ai ma Niu Sila ma Ausetalia ma Amerika ma Peretania, Iapani. Lona uiga, e faasalalau loa se poloketi e faatupe mai, e agavaa uma kamupani, kamupani Amerika, kamupani Saina, kamupani Iapani. Amata mai la i le alu i luga o oloa, tau o oloa, talu mai le Koviti. A, ia, o lea la la ua faafeagai tatou ma le kamupani Saina, ia, o lona uiga, ua matua le mafai lava e se tatou kamupani. Ae mafua i se a? Mafua i le umi o a foi, o vaavaai masei. E se vaavaai masei mai a. A lea tatou te malamalama lelei. Na ona tulai mai a o le faigamalo ma le latou paketi fesiligia e faipule o le matou vaega. O le a la tupe afa miliona e totogi ai ia okika mai fafo, o le a lava tatou okika. O le a le tali a le Minisita o Tupe, e tele mau poloketi ia se i matou suesuea po o sao ona fai. Ia o le mea la lena e maua i le mea o le suesue vale. Malie lava. Suesue vale, suesue vale, suesue vale. E oso atu ua alu i luga tau o mea. Ia, sa tuusue loa se mea e tuu ai ai. Faaletonu atu ai ma tatou, ma tatou a foi Pisinisi lai. Pisinisi. Tagata na peka. Ia, o le poloketi tele le ove 100 miliona lea e fai ai le ia le o le mea o le dam tele a le e fai i luga atu o Vaisigano, ia Laoa. e 100 miliona, e aofia ai ma le faiga o le auala laupapa lea i le lato. Ia ma faaleleia atoa o le paga o autafa. Aua ne i toe oso i tua se vai. A o le aoga o le poloketi lena pe a uma, e 3 vaega. E maua ai le suavai inu mo le toatele o le talafatai e Apia agai i Sasae ma Sisifo, fia maua le vai. Tasi la lea faatanoa o le a maua ai le vai. Lua, o le a saogalemu ai tai Vaisigano ma nofoaga maualalo, e le toe lofia se vai. Tolu, o le a mafai ona vili ai ma le eletise. A, taimi lenei i le mea lea e tupu nei, le umi pe, le umi pe, le umi pe, na eletise pepe mea ia ua tupu taimi. Ia, ae mafua i se a? Mafua i le mea lea o le vaavaai masei. Malie lava. Ina ia faia ai, faaauau ai ni faiga faaalatua ia latou o e omai e fai ia poloketi. Ia aemaise sao ai i ma Laauli ua aumai ana masini e alu e fai le mea lea. Na alu atu uma lea o le tupe lea tomo i lana taga. O le tala puupuu atu lena. Malo. Malo, faafetai ia mo le taliaina o le fesili faapea ai a le mafai na tamisi atu mo le faafofogaaga foi o tama ma tina a lea ua faafofoga atu. Ia, o le agaga fiafia ma faafetai, e le uma le agaga faafetai i le Atua ona o le fiafia pei e faalogologo i le Afioga i le Taitai Sili, ia. E isi Tasi lava le mea. Ia, lelei. Tasi lava le mea o lea faatoa toe manatua nei. Na finau mai Niu Sila e latou te omai e fai le maketi, e free market, fai le mea lea na na foi na fuafua mai e latou, na ou taofia. O le mea lea na i ai le maketi, o le nofoaga pito maoae lea e tu ai se fale tele o le Malo. Leaga o lea e moomia ofisa o le Malo, ma fola ai luma i i, e feoai ai tagata i le afiafi, aemaise lava le mea lea, ua vaiti le auala. O lea foi ua uma ona tanu le le a foi le ia i Sogi, mea lea sa i ai ia Tamauli. Ova i le 10 eka le mea ua tanu i ina e fai ai le maketi lea. Ae taofi le mea lea mo fale o le Malo. Na le mafai ai ona faia. A o lona uiga ua matou le iloa toe mai Niu Sila toe oko tauanau le Malo. O le a le mea ua io? E le e sa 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 i se foi. I se atunuu i fafo na faamalosi mai o latou manatu i ni mea e le talafeagai ma le Malo. Ma lea tumau le matou mau. A fai ai se mea i ina, o le taimi e toe foi atu ai le HRPP, tala pe se uma, ae fai le mea e taua mo le 300 tausaga i le lumanai. Malie lava. I i le mea lea. Ae o pe fai le fale i o i Sogi, le mea lea fai atu le Malo, o i ina le mea talafeagai. Malie lava. O le va feagai ai lena o Samoa ma Malo uma i fafo. Faalapotopotoga. E le o le omai o outou faamalosi le mea e tou te manao i ai, ae le lelei mo le Malo mo le agai atu i le lumanai. O lau feau foi la lena, leotele, ia faalogologo mai ai le Malo o lo o i ai nei, i maumau lenei tupe tele, o le a faamaumau i i, ae toe atu le HRPP toe aveese e le talafeagai ma fuafuaga mo le isi 100 tausaga. Ia, o si mea faaopoopo lena. Ia, o le avanoa lelei le tuu atu ia lau Afioga i le Taitai Sili e te faauma ai le tatou mafutaga o faafofoga le paia lasilasi e lau faafofoga i tupu ma ee aemaise lau faigaluega tofi a le Atua. Ia, tapuai atu. Ia, o le taimi lenei ou te momoli atu le faamalo i le tapuaiga a Samoa. Tai. matou te faamalulu atu pe afai ua i ai ni lafoga Ia. E le e le tamalii i lau tou faafogafoga. A o le taua ia o upu a le isi loia, fai mai, o le temokalasi e Samoa, o le Malo lenei o Samoa, e faatino lona atoatoa e faipule. Malie. Faipule o le Maota. O faipule, ua tuu atu le latou ola e auala atu i le tautoga i le aso na tauto ai i le Atua. Malie lava. O le a faatino o latou tiute, tusa ai ma le tautoga, mo le tautuaina o le Malo o Samoa ma ona tagatanuu, le Malo o lo o faavae i le Atua. Taua ia le vaega lena i le galuega e fai e faipule. O le faatinoga la o le temokalasi lea e faalagolago i gaoioiga e fai e faipule mo le manuia o Samoa, e taofi loa e se isi le auala, po o le Palemene po o ai, e faatino ai le sao o faipule, o le matua soli pala o le faavae. Malie lava. Ua taofi ai le faipule e faatino lona tiute e pei ona tauto ai. Malie lava. E tiute, le a le tiute? Tauto i ai, tauto i le Atua na faavae ai le Malo o Samoa. Malie lava. O se nai O koe upu ngā, tau ngā alofa le Atua e faamanuia mai a Samoa lenei aso. E faamanuia foi i le tatou Malo, Afioga i le Palemia ma lana Kapeneta. Ia aemaise foi le lagolagosua a le matou foi Vaega Faaupufai. Tai lava. Faafetai tele, faafetai tele atu ia te outou o mafutaga o lo o lagolago mai Tai lava. i le fausia ma le togi o se maa, aua le fausia o le fale o Samoa. Malie. Ia manuia tele lenei aso, soifua ma ia manuia. Soifua ia lau Afioga i le Taitai Sili. Ua toe 5 minute ona ta lea o le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Talitonu foi Samoa o le tatou polokalame lena mo lenei taeao. Momoli le faamalo mo outou uma le mafuta mai i tatou polokalame. Ia, ua tele foi ia mea aoga tatou maua mai i lenei aso e ala i saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise foi o le toe amata mai tua, tua tua atu lava i le taumafai mai o le auala lea e vavao ai nei foi le la itu ma tuuaiina ai foi o mea sa, ia, na ua manino le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili, ia e tusa ai lava ma mea foi lea e lelei ai le tatou polokalame. E aumai lava e latou mea pepelo, ia ae avatu le tatou polokalame le faasaosaoga o mea ia, aua le nofo malamalama o le mamalu o le atunuu. Ia ae Samoa lou atunuu pele i luga o le matou api o foliga, pea foi i luga o le tatou YouTube, faafetai tele tusitusi mai. Faafetai foi faaali mai o outou manatu, ia aemaise foi le faafeiloai faaaloalo mai le Afioga i le Taitai Sili. Manuia lenei aso i ona fuafuaga fai. Pea foi ia le mafuta mai o le mamalu o le atunuu i totonu o maota ma laoa, totonu o falefaigaluega, luga o le alatele, ia faafetai tele le tapuaiga, faafetai i le tou nofo tatalo, ua iu manuia foi le tatou polokalame i lenei aso, le gata i le tele foi o mea lelei mai le Afioga i le Taitai Sili, ia ua leai foi se se upu se upu masomasoa ia fai mai ai, fai mai fai mai ai Molioo. Ua i ai news a Tanoa. Ia ae ou te talitonu Samoa, ia e i ai se taimi ia ona uma ona na ou faamavae, ia ona ta mai lea o tatou tala fou mai Samoa Ia, ae mo lenei taimi Samoa, faafetai tele mafuta mai. Fai foi ua le tautamalii ni aga ma ni tu, ia e faamoemoe i la outou faafaatupu, manuia ai le polokalame le Maota Samoa, Viiga o le Atua. Tatou toe feiloai i le tatou polokalame i le aso a taeao i le itula e 7, ia ae faafofoga mai ia i tala fou, manuia lenei aso, faasoifua ia Samoa. E toe faatalofa atu foi i lenei taeao o tatou tala fou mai Samoa. Auina atu le le lagolago mai e Miti Edwards ma ona alo i Melepone i Ausetalia, Fafagu Leala Misa i Melepone i Ausetalia, ma Paula Banks ma Sinalei Burton i Christchurch i Niu Sila. O tala o lenei taeao. Ua toe tolopo atu nei le iloiloina e le Faamasinoga o le mataupu faatatau i le toe agai o faipule o le HRPP, lea ua faamavae ae mananao e tu toatasi. O faipule nei o Ale Vena Ale o Faleata 3, Tuuu Anasii o Siumu ma Mauu a Siosi o le Vaa o Fonoti. O le faamavaega a nei faipule mai le HRPP pei ona latou faaalia e Ale ma Tuuu ona o le lē fiafia i le taitaiga a Tuilaepa ma le lē fiafia o Tuuu i nisi o faiga faavae a lea Vaega Faaupufai, ae o Mauu Siosi i lona manatu o le a poloka ai atinae o fia faatino a lona itumalo. Peitai i se taaofaiga o lea tulaga na faapea mai ai nisi e lagolagoina le HRPP, a na le tauvā mai i lalo o le fua a le HRPP, e le malo mai i latou nei, ma o lona uiga e tatau sao lava ona faamavae ma toe agai loa e toe fai a latou faiga palota laiti. I lalo o le Tulafono, afai ae faamavae se faipule mai le latou Vaega Faaupufai, ua tatau loa ona toe fai le palota a le itumalo. O le Fofoga Fetalai o le Palemene Papalii Lio Taeu Masepau na ia taofia mai le vaega lea ae ia ave le mataupu mo se iloiloga a le Faamasinoga ae le i agai e valaau ma faia se palota laitiiti a latou itumalo e tolu. Ua faamaonia mai e le Ofisa Sili o le Kamupani Insure le Tower Insurance ua faavaeina nei sona lala i Apia, Brian Turnbull, e na o le toatasi le tagata mai le toaiva tagata ua faia a latou insure o le soifua. Tasi foi i le iva tagata o lo o insure e totogi e le insure pe a gasegase e ono moomia ai togafitiga i atunuu i fafo. E tasi foi a mai le iva a ia tagata ua i inisiua a latou taavale a pe a lavea ma maea ona inisiua pe a lavea ma faaleagaina a latou taavale. O se mea totino ma isi lava inisiua mo mea totino a aiga pe a faaleagaina gaoia pe tafefea foi ni lologa ma timuga. O nei uma faalavelave pei ona saunoa Brian ua ia molimauina le matautia o le tulaga e oo i ai se aiga pe a mu se fale faaleagaina a ia se taavale i se faalavelave ae e tele a tupe na faaalu e le aiga e faatau ai taavale pe fausia foi o latou fale ma nisi mea tau a iā i latou pe a le iloa pe faaleagaina foi aemaise ua matua ua matuā mū atoa i lalo sea fale i le tulaga gapa gapagatia taapeape se aiga ua le mautonu pe a leai se insure. O le insioaina o le soifua inisiua o gasegase e tulai mai faafuasei ma isi mea totino taua ua tatau mo le faaauau pea ona saogalemu ia le lumanai o se aiga agai i lumanai. O le susuga i le Alii Pule o lo o i Samoa i le taimi nei e asia mai le latou lālā lea ua faavae nei i Samoa. O le Tower Insurance lea faatoa amata ona faagaoioi e Samoa o le a tolu a'i kamupani o lo o ofoina atu auaunaga faa-insure i Samoa e aofia ai le Westlac a Samoa, Apia Insurance Limited ma le kamupani a le Tower Insurance. ua faamaonia mai e le Matagaluega o Tiute ma Tupe Maua lo latou taofia ai lea o fualaau faasaina o le hash o lona mamafa e 489.6 a kalama i meli o lo o lafoina mai i atunuu i fafo, ma o le a faamatuuina atu lenei afifi i le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui i se taimi e le o toe mamao. Faaalia e se sui sinia o le Matagaluega e seāseā ona mauaina lea ituaiga fualaau faasaina i faamoomoli o lo o aumaia mai fafo atu o Samoa, ma o lona uiga, o le vailaau faasaina lenei e le o mafai ona gaosia i Samoa nei, seiavagana ua gaosia i atunuu i fafo ona aumai ai lea i tusi ma afifi e lafo mai i le meli i Samoa nei. Ua faaalia foi le Pule Sili o le Matagaluega o le a faaauau pea ona galulue ma ana paaga o leoleo ma isi ofisa o le Malo mai fafo e sue, maua ma molia i latou o lo o faatino le felauaia o vailaau ma fualaau faasaina i totonu o Samoa. Tala faaiu o le ta o le 3 i le vaveao o le aso ananafi na faamaonia mai ai e Taitai o le Ekalesia Katoliko i Samoa le maliu filemu ai lea o le Afioga i le Akiepikopo ia Lui Matailiga i Aukilani i Niu Sila. O le Afioga ia Lui Matailiga na soifua mai i Sataua i Savaii i le aso 4 o Ianuari i le tausaga e 1953. Ma e amia nei e le Atua lana Afioga ua 70 tausaga o lona soifua. O Iulai i lona aso 5 na avea ai ma Sui Taitai o le Ekalesia i le Puleaga a Samoa ma Toelau, ma filifilia ai e taitaia le Puleaga a Samoa i le aso 16 o Novema ina ua maliu ia le Afioga i le i le Epikopo o Pio Taofinuu. O Matailiga sa lotolotoi a o tulai mai le gasegase a Malo a Samoa i le maea ai o le faiga palota i le 2021 ma na ia tuuaia ai le taitai sa i ai o le Vaega Faaupufai a le HRPP Tuilaepa Sailele Malielegaoi i le lē tuua loa o le nofoa taitai o le atunuu. Ina ua mumusu foi ia le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa e faatauto Tuilaepa ma nisi o faipule o le HRPP, sa ia toe faia foi se ifoga i le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Sa lipotia ai foi e Talafou le toe agai ai foi o le Akiepikopo Matailiga ma toe faatino se isi ifoga i le Maota o Tuilaepa i le valuapo. Na faaalia e Tuilaepa e leai sona manatu e faatino sea tulaga o le ifoga mai le Akiepikopo ona o lo o saunoa lava ia a latou e faatino ona tiute a o ia foi e finau i le mea e tatau ona fai o le mulimulitaia o le Faavae o Samoa ua uma ona taoto. Talafouna o lenei foi taeao faafetai i le faafogafoga mai, manuteleina fuafuaga o lenei aso i le tatou atunuu. Faasoifua ia.